Hello, my darling people, how una dey? Hi. Na wow, I don listen to different kind of video tire. Hey. Into different kind of video. How una dey, my darling people? How are you guys doing? Darling Ibimo people, how una dey? Good afternoon, good evening, good morning, good night, wherever you are. I hope you guys are fine. Happy Sunday to you all. Happy Sunday, happy Sunday, happy Sunday. Life no balance, my darling people. I just come live, make we come gist. Darling Ayememo people, make I come follow una gist. Make I follow una gist today, wey be say I still dey house. Yes. Good afternoon, Gloria, Gloria, my darling. How are you? Please share the video as you are joining the live stream. Share, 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 like and love the video and share. Life no balance, my darling people. First to comment, na you be o. People are not seeing my notification, my darling people. Please help me to share the video so that other people can join the live stream, so that they can see the notification and join. Yes, I'm live on Rita's small page also. My darling people, na this Junior Pope matter wey just dey ground. This guy matter weak me. This guy matter weak me. Junior Pope matter is terribly terrible, my darling people. Junior Pope matter is terribly terrible. And what for that Nigeria? I know say no be only Junior Pope die for the something o. People many wey be say dem lost their life, may their soul rest in peace. Good evening, my darling sister. May their soul rest in peace. So may the soul of the people who departed because of this tragic situation, may their soul rest in peace. I know say no be only Junior Pope. Mama, how you dey? Oye, Eko J. But the situation, e just get the way wey e be. I never still dey convinced say this Junior Pope matter. I know say police, I will share first. Okay, thank you. Please, before you start joining the live stream, I want to listen. Share the video first. Share for your story. Share to your Facebook. Go out of the video. Check if your notification still dey on. Like and love the video if your notification no dey on, my darling people. Just share the video to wherever you, your other platform that you are watching from, or that you wherever belong, yeah. Darling Ayememo people, Junior Pope matter. How una see am, my darling people? I go tell una how I see am o. I go tell una how I see my own o, because since yesterday, do you know that I've been listening? The people wey dey concern, na even me one year. No be the people wey the something no concern wey dey talk. If I just burst into any video, I see am say this person dey the boat. I wan listen to am. If I see am say na people wey dey on top of, wey stand for outside, people wey no dey inside the boat, I no wan listen to them because everybody is making content on social media. But the people wey their content dey very, very important, the one wey you go even fit hear something, wey go even fit motivate you to say, maybe these people even know small thing. You know, maybe this person even have something to say. Na people wey dey boat. Because na those one, na be our Benin people dey call, how do they call am again o, for Benin? They dey call am, oh, no be Ose they dey call am, my darling people. Osonyazo. Meaning person wey hear reach am. Eyewitness in English. I don forget am, my darling people, for Benin, how we dey call am. But we dey call am eyewitness in English. But Benin people, you get wetin they dey call am. They go say Ose or Nyazo. Please share the video as you are joining this live stream this evening. Share, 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 and continue to share. Please invite people. Help me to invite Ritotarians wey you know their names. If they no dey here, you dey join the live stream, please just tag their name. Help me to invite them. Yeah? Help me to invite them. Let me invite somebody also. I don't know whether me sef I go fit still invite. The ones wey be say I fit invite, I still dey invite them now. Yeah. The ones wey una know say una fit still invite, wey una know their name, make una dey invite them o. Some of them will come live video later. They will say they don't see notification and nobody invite them. They will come dey complain. The ones wey me know for inside wey I fit still invite, me I still dey send something like to tag their name so that they will know say we dey here. Amare ne, my darling people. When I'm yagmanye, na so life be. Na this one dem dey call when I'm yagmanye. The guy death pain me like Mohbad death. He meet my darling, eh? This boy, eh? Good evening, pretty Bella. A boy now, eh? He death, e just be like Mohbad own. Difference not too there, mo. There is not too much difference between this boy kpai and Mohbad kpai. If you talk say difference dey, na be say you no follow the situation well well. If you follow the situation wey this guy take die so, you go just know say difference no even dey am. Which difference dey am? Tell me. There's no difference. No difference. No difference. Plenty things dey. Una even know say na this December wey pass so. Me, I just know about it yesterday. I didn't know. Say na this December this boy celebrate him mansion. Mansion wey he build na this December. Na this boy celebrate am o. Otherwise, he just celebrate him mansion December. Just imagine, just 4 months into a new home. 4 months into new home, new mansion, 4 months. Keka. No sickness for body, nothing dey do am. 4 months. How are you, Shelly? Please, my darling people, when you are joining this video, just help me to type other people name that you know, you normally see on my screen. Invite them for me, please. Like and love the video and share the video. Junior Pope, 4 good months. Na 4 months e dey so wey this guy take celebrate him mansion. And the mansion no be children own. Eh? The mansion no be children own. I dey look among all this video wey I put here. Una don see the mansion, I posted it on my video the other day. I posted it. Even the boatman, the guy wey drive the boat, he don talk. Una don hear the guy revelation. Wetin the guy talk? Because a lot of them, they are trying to pin it on the guy to say plenty things dey wey I no take dey convinced. Plenty things. I will talk the reason why I no take dey convinced and the things wey dey make me no dey convinced. Wey people I dey post and make them dey do, make them tell Nigerian government, make them do investigation. I know say the investigation no get where e dey go. I pray make God let am get where e dey go. Because they are doing now. I am hearing news. I don't know how true it is. They say na so that they arrest people. Even the boatman wey talk for the video wey I play for here so, the guy wey drive the boat wey this guy dey, wey City Virus dey, wey all of them dey inside. The very guy who drove the boat, the guy has also spoken out. E be like say na TikTok the guy for talk. The accusation wey they come dey accuse am, dey accuse am say na the boat guy, na the boat guy, na the boat guy. Na im make the guy come come out say he wan come talk because the guy say he don go police station. He say police don also interview am. The police don ask am question. But me, within me, 100%, when I look the guy, when the guy dey talk, e get the way your, you know say when something happen, e get the way your spirit go take connect with another person. When the person go dey talk. Do you know that when people are guilty, when they are talking, if you have a strong spirit, your spirit no dey quick take their confession. Na so wey these things just be for me since yesterday. Yes, if something happen, when e retire, personally, if something happen, person dey talk. E get the way my mind go just take chop the matter for the person mind. I just know say this person is very innocent of this, the whole situation. This person is very innocent of the whole situation. You don't know anything. Maybe they just wan use am take rob am, or maybe one thing, one thing. My spirit go just convince. E go just chop the something once. But this guy, since yesterday when I dey follow this matter, the spirit in my spirit no chop am to say na innocent. Let me see if I can also try to, just a minute, my darling people. My spirit no chop am o. A spirit, remember, my darling people, my spirit no just chop this guy. Bye. I am suspecting, I am suspecting and I am suspecting to say there is something that is definitely not okay. Just imagine, and the girl get life. Na person wey be say e get life. E get wetin e dey do. All of them get life. They get wetin they dey do. It's just terrible, Dalia Yememo people. How things happen in that country. Incompetency full everywhere. Me ma understand there. I'm not understanding that country anymore. Incompetency full everywhere. Wahala be like popo garri. You can't really 100% trust people again. To say, I can trust. You no fit trust people again, my darling people. This guy pain me like say my family member. Na so e take pain me o. This guy kpai pain me like say na family member. I felt it very, very well. Hey, yeah, you are watching from your computer. Please share the video as you are joining. Yes, it's about this JP matter. Na about this JP matter na I want to discuss about, my darling people. Oh, you don join. Thank you so much. Please, if you are joining, try also to share the video. Yeah? Where they come put my this thing here? Do you know one thing about this guy wey I dey notice since how many days now wey they dey do this guy matter? Wey this guy matter take happen? I notice am say this guy is a very good cheerful giver. Most of the video, the one wey he use the mouth take do by himself, wey I don see, I don see three. Three. Complete three. Wey he don do by himself, wey be say, if he go set finish, if dem go set, wey dem do set. Thank you so much, Mama Glow. God bless all of you. Thanks for joining. If dem go set when dem wan go do movie, any set wey this guy dey, if before the guy go house, if dem finish wetin dem dey do for the set, the guy must talk say he dey go, but he wan help somebody for here. I don't know whether any of una don see am since. He go say, "My spirit say make I help somebody." Make I first of all show una this video. One of the qualities of this guy, wey this guy dey always dey run since. He go say, "My spirit say make I help somebody for here." And as his spirit tell am make he help somebody, he must give out money. If to say na anybody wey him mind just tell am make dash money, he go dash am. Sometimes e fit be makeup artist. Sometimes e fit be people wey be say dem dey light people. Sometimes e fit be cameraman. Anybody wey spirit just tell say, "I want to just support you." E be like philanthropist, people wey dey dash people money. Na so this guy just say dey dash people money, dey go since. Just listen to this video. E dey here. This one wey I want. Whatever set or whichever set he goes to, he tends to give a gift to the best crew member. Hey! And as such, I am going to give my own gift to the best crew member. Hey! Please, there's something I learned from my very good friend, Musa Rex. Whatever set or Do you hear that? He said, "There is something I love doing, my very good friend. There is something I love doing before." Any set wey he go, he dey always dey do am. He also did it here. Three, four video now I don watch since yesterday wey this boy take dey perform this ritual. It's like a ritual. You know say wetin people dey used to dey do every time. It's like a ritual to them. So this ritual, any set wey he go, he dey always dey do am. So listen, he do am for this ritual. Whichever set he goes to, he tends to give a gift to the best crew member. Hey! And as such, I am going to give my own gift to the best crew member. Hey! A sum of 10,000 naira. My best crew member is the continuity. Stop it, stop it, stop it. Stop it. Stop it. She's petty. She's petty. Una see am? He first, he best crew member. He say his spirit dey, please like and love the video, share and thumbs up the video. He say his spirit dey tell am make dey give gift to the best crew member for anywhere wey he go. The one wey mind just tell am say, "This person is the best crew member inside this group. Let me give gift to this person." The boy go just dash am gift. If to say na 10,000, if to say na 20,000. The other video wey I watched this afternoon, it was 20,000 he gave out to somebody. Wey mind, his spirit just tell am say, "No, give it to this person. Just give am." Meaning the guy na philanthropist, he get character of giving. The character of always giving out anywhere wey he go. As long as they don finish that video, that set, if they wan go house, he go say, he go give am. So, my darling people, the things wey me no take believe. Good morning, how are you, my darling from TikTok? How are you doing? Good evening, how you dey? See, the reasons wey me dey believe say this boy kpai na setup. E many o. Na my own, I wan just talk o. As I dey reason am last night, I needed to post that post that I posted on my live video last night to say, I don't know why this boy spirit no dey, you know, e dey tell me say he was not ordinary. Yes, my spirit continues to tell me that this boy was assassinated. Una don listen to the boatman, the guy wey dey drive boat. Una hear am? The guy wey dey drive boat even come talk. Na TikTok dem for bring out the video. The guy wey dey drive boat say JP dream by himself. Meaning this boy dream by himself, Junior Pope. He say when Junior Pope dream, he say the boy say dem dey use knife take dey pursue am. E be like say na a day before or that very day wey dem go that set, na him take dream am. Say him dream somebody dey use knife dey pursue am, he wan kpai am. But the person wey dey use knife pursue, him no see him face well, but e be like say na him producer. Una don hear am? He say e be like say na producer. Please thumbs up the video, my darling people, for me. He say e be like say na producer, na him wan kpai am. He say na the dream wey Junior Pope dream, na him be that. So Junior Pope had the dream. He saw it. Things many wey make me no believe say it's ordinary. I know say wetin don happen, don happen. Our own, na we dey talk so, yes. You know say wetin dem dey call jealousy, you can never rule it out of this thing wey dey happen so. Believe you me, my darling people. If person dey rise for life, jealousy must dey o. Una no see the mansion wey that guy build. I know say many of them dey build. Actors many o. Na the one wey make am, na people know. Na the one wey fit build house, na people know. Na the one wey fit sew cloth wear, na people know. Na the one wey marriage good. There's another thing about this guy. He was having a very lovely marriage. The guy na lover man, na lover boy, na person wey be say get lovely marriage, sweet woman. Una no see the shape of his wife. I come go also go see his wife shape. His wife get shape. She fine, she cute, she set. It's enough to make any jealousy, any man to jealousy man. Somebody say, "Aya no mouse." Aya no mouse said it. He said it. Junior Pope should careful of elimination. Yes, my darling people. Good evening. How are you, Untouchable Queen? Good evening. Eh? Una no see wife? The wife was so beautiful. No be say was, she is beautiful. Una no see shape? Everything wey God just dey bless young guy wey dey call life, na him give that guy. The guy wey get the spirit of loving is not a mediocre anyhow. No be person wey be say dey shit on top of his wife anyhow. I hear say Yul Edochie no celebrate am, he no wish am, he no mourn am, all those. That's what I hear. I didn't really follow it too. This is what I heard. Because he talk during the time of Yul and all this, the Judy to say, "You, why not? Why can't you stay with one woman? Your wife is beautiful." Yeah, definitely, you don't need polygamy in this age. They say na so he tell you, wey make you no celebrate am. That one aside, I just put am inside. You understand? The death of this boy is not ordinary. Adama talk, na another thing he talk, which is the producer. CT talk, na another thing he talk. The time wey that guy wey dem dey call CT talk, the talk wey that guy talk no sweet me. Why? Because the guy was too defensive. You know say, a man no ta. People wey you no ask question, they will come talk. If they want come talk, they will be defending themselves extraordinarily. Fear those people. Fear those people. People wey dey always defend themselves when something happen. Nobody don dey accuse them o, but they will just start defending themselves. This boy they call, good evening, Dalia Ememo people. Please help me to share this video. This CT whatever, that boy, na in fact, e be like say he's one of those people who first talk before the one wey Very Dark Man come dey accuse. That one, na that one they say he first post am. The guy wey Very Dark Man dey fight. Wetin be him name again? I don forget. Very Dark Man is fighting one guy. He say he's the guy who first of all type "rest in peace." And this boatman, when I want play video, so the boatman also said the same thing. Say na the guy. Na him first also type "rest in peace." You know the reason, my own personal reasons wey make me no come dey believe wetin happen, say it was a plan to kpai person. CT come out, he talk. Everything wey CT talk was a lie. The lie wey dey inside, now I wan tell una so. As I don follow this matter reach. Number one, CT say him dey fear water. He say him and water no dey play. He say anywhere wey water dey, he say him dey always dey run. He say if when he wan enter that water, he first throw away sweet. If I throw away Coke, a Fanta, if I throw away something, this one is what I heard from him. He throw away, please like and love and share this video for me, my darling people. If I throw away plenty things put for that water, yeah, then he can't even call a religious whatever. I don't know whether na pastor, abi na marabout, abi na imere na him call. When he come call, say the person come tell am say, see wetin he wan do. He come even put coin for the water. That's what City said. Then he come enter water. When he enter, he come go sit down. He come cover him body, he come make brr. He no come dey talk. He come hold rope. Say because water dey fear him. When people hear the confession of City, they started releasing the videos of City on top of the water. It was completely contradicting what City said. That was one point. Another point, he say immediately was very, the first point was the defensive he was playing. Ah, make una carry go. Nollywood, una no go fit kill me o. Make una carry go. I wan see my pikin o. Una no go fit kill me o. Una no fit kill me. I no do again because how much una dey pay me sef? Blah blah blah. I don resign. I no do again. This thing wey the guy was talking, yes, but there was no amount. There was no atom of shock on him. I saw it with my eyes. I even told my husband, say, why is this guy talking and he's not in shock? When something happened, when people died, there is an amount of shock and of the shock they call an unfortunate situation shock. It must climb any normal human being when something happened. Something happened. The shock is unfortunate. You are supposed to feel shock. The person, when I see those things for a body, I see am for the Adama body. Whether pretend or no pretend, people can read behind the line. Whether it's pretend or it's not pretend, people dey fit read am well well. Good evening, everyone that is joining me. Read Ernest, thank you. Then Megan Prina, thanks for joining, my darling people. Mona, help me share this video. Greetings to you. Good evening. I no see shock for that boy body. But for Bungbe Wagmo, my darling people, jealousy too much for life o. Because I want, before I come sit down, follow una talk this matter, I follow everywhere. I go watch people, but go reach body language. No one wey I no watch. Because I no want talk based on say I no know. I want talk wetin I know. My own personal assessment. How I take assess the situation. That guy wey dem dey call City West, he's too fast. No wonder they tell am say they wan arrest am near water. Because he say police, when he come out for water, they say they wan arrest am. He come say, una wan arrest me again? Me wey just come out for water, you want to carry me to cross this water again? Say they say they will give am life jacket. He no say, he come say he no dey go. The guy was so very defensive. The defensive that guy play was high. There was no remorse inside. The first place where I first start to dey suspect say wetin happen for inside water was not ordinary. Number one. Number two, he say he dey fear water where he dey sit down. The time wey video come out, we're supposed to see that guy sitting down, not jumping up and down inside the boat and moving. But unfortunately, when videos come dey come out, my darling people, na the guy na him come dey swim on top of water. You know, he got swimming. Na him come dey fly. Na him come dey even dey ring bell. Gbara, gbara. Ema total you down. Ema total yeke, you dey front. Who dey drive boat dey back with machine? City was in front, ringing bell, shouting, taking cruise, enjoying. So the ways of you being very, very afraid of water, where did that one come from? The ways of you being afraid, where did that one come from? Where is that fear? The videos that came out never demonstrated any fear around you. My first suspect. The first place when I first started to suspect, why did you lie about that interview, City? Was there any reason for you to lie? No. But you lied. Can you say you didn't lie? No. You lied blatantly. Because you say you are very afraid of water. You sit down, you come hold rope. When video come out, you were jumping up and down. You were taking cruise. We never see this guy jump. If this guy wey die now saying he was afraid, we go believe. Because when they go, they cry, they go say, I get three children, I get pikin, I get this one, I get the other one. The guy sit down. The time wey this accident dey happen, they were talking and doing conversation. Na only this City wey say na so him dey fear. That one number one suspicious. Bam. Then my second point, his name is not TC. It's not, it is TC. Okay, TC, my darling. Thank you. You know, the slang wey dey side now, no, no. So TC, somebody say na TC from TikTok. Then another point This girl come come out, come talk. Adama, the producer. When Adama talk, Adama say when dem finish that day, before dem enter that boat, say dem dey come back again. He say he never work with Junior Pope before. He dey work with the other people. Na only Junior Pope he never follow work before. This is actually the first time that Adama is actually working with Junior Pope. And Adama no too know Junior Pope like that. Na him wife he know. Adama and Junior Pope wife, they are good friends. Junior Pope dey do action films with other celebrities and other people. Although dem say e no dey do am for a state, say na another state. Dey always go Lagos, go everywhere, blah, blah, blah. But he never follow Adama work before. Na him wife, na him contact Junior Pope and Adama together. And this his wife, news is coming out since yesterday that the wife have a problem with Junior Pope, that they are not in good mood again. I no dey accuse anybody o. I'm analyzing what the reason why I believe his death is not ordinary. Yeah, that they need to do more investigations. His wife don get problem with this guy. Na his wife contact this guy and Adama together. Na his wife make Adama come say, "Okay, I'll work with the guy, no problem." The guy come say he can do, he's an artist, he can do anything, no problem. He come follow, join the something. Abi? Another lie wey Adama also talk. Adama say they provided life jackets. He say, but they didn't want to wear. He said they all provided. Who did they give the life jacket to? And where was the provision? Because the police wey dey that arena, those people said, "Una too stingy in Nollywood. Instead of you people to come and rent a life jacket and rent divers follow body to enter water, una no dey do. Una use stinginess go to enter water by una self with boat drivers." You see, he say una no wan rent. So who Adama rent jacket from? That was another lie of Adama. And Adama also, video come come out when Adama don blow lie. Everybody get video. Eh? Adama also, another thing wey she talk, she say they rent life jacket. And the video wey surface wey this Adama also wear, she was not wearing life jacket. She just dey on top of a this thing. She was on top of the boat like that. So the life jacket wey she rent or wey they rent, why she herself no wear am? So lie come also come out for inside there. That was a big lie also. Please, admin, help me to block this person on TikTok. Titanium. You see, that one also was another lie wey that lady also talk. All of them just talk different, different kind of things. The boatman, he don also talk again. If una see, after that accident happened, the people that felt very remorseful about the situation, na that guy wey come get BS. He get one black man like that. He get BS, very dark. He make a video for where the something for happen. He use blunt, take blunt, he beer, beer like that. This man said something, but you can see remorse. You can see him being remorseful that the something touch am well well. You can see him being remorseful that the something touch am well well, but that one come be one, my darling people. Adama come also talk, say, there's another thing Adama said, another revelation that that lady said, that is also very suspicious, wey make police suppose do investigation continuously, which is the time wey dem dey, after they don finish that day, they wan enter boat, they come back. He say Junior Pope come call am, say, "Adama, this is something wetin happen o. Quarrel dey here." Adama come say, "What is the quarrel about?" He say Junior Pope come tell am say, "TC Virus, I don't know wetin they dey call am. They say e dey quarrel o. E dey vex here o." He come say, "Why TC dey vex?" He say e dey vex, say he wan bring boys make e take scatter the set. Now Adama come say, "Ah, why you go do that kind thing now?" Adama come settle the something. Meaning, before they even enter water, anger don already dey TC mind. He's already angry already. But it was everything that has to do with money. It has nothing to do with ordinary just whatever. It was money. Na im this boy wey dem dey call TC come dey quarrel for. Okay, now, the time wey TC dey do interview, he never talk the reason why he say he wan bring people make dem that scatter set. Wetin happen? Why he say he wan bring people make dem scatter set before they enter water? Good evening, my darling people. So it's very, very, very strange. there are a lot of lies concerning the things wey dem talk. Then Adama also say the time wey boat fall, he say they were struggling and dem throw, good evening, Mama Brown. He say dem throw a rubber. How do they call am, my darling people? A gallon. They threw gallon for that guy. The family of this guy say he can swim. Adama say they threw gallon for him. People confirm to say he was holding on top of that gallon. So when he was holding on top of that gallon, he was also asking about the well-being of the other people wey fall for water. Say, "I hope you guys are fine. I hope say una dey okay o." Immediately, dem no come see am again. Another reason wey make me come dey suspect. You see? Then that one come still comot. My darling people. The fishermen wey dem say e come hit their boat, dem say na two dem be. Dem dey the other opposite boat. The one wey dey drive the boat wey dem very, sorry, this Pope dey. He say TC dey cover road, which we don already confirm am say na true. The fisherman no lie. Say TC really dey cover road, although he denied it to say he was not covering road. He went, he sit down in one place, but camera proved him wrong. He was really covering the road. Okay, now, the other people wey dey use boat take dey come, why all those one also? Were there somebody covering their road? Nobody were covering their road. They were very conscious of say dem dey on top water, na fishermen dem be. They were not taking cruise. Their speed also dey high. Their speed is not supposed to be high because they are fishermen looking for fish. If these ones wey dey opposite, their fish high, their speed high well well, fishermen speed go still high? No. Okay, their boat collide small, according to them, dem jump enter water. Where those one come go? Why those fishermen wey jump enter water never even do video since yesterday? And wetin, as dem jump enter water, how dem come take come out? Because when dem jump enter water, the boat of Junior Pope capsized. Good evening. When Junior Pope boat capsized, all of them fall inside water. Those fishermen, are they not supposed to even be rescuer before divers come? No be fishermen go go carry that one wey water dey carry dey go, e go rush swim, carry am, rush swim, carry the other one, rush swim, carry the other one, rush swim, carry the other one, carry all of them together, put them on top of the boat wey capsize, say, "Hold on here, hold on here, do am." Abi, my darling people, the story about this fishermen since yesterday, nobody is talking about it. Who are these people who jump into the water? If to say they don't have a mission, are they not supposed to just come out by themselves to say, "I am the fishermen who collided with the..." They are fishermen. Did they drown? What happened to them? Nobody know. And as we are talking now, three people, dead bodies, abi two, they never still see them at all. They dey inside that water. As we are still talking right now, about two or three people dead body, they never see am because na only two or three dead body dem see. Like that, wey dem bring come out. The lightman, Abigail, and this boy, Pope. Now they see the dead body carry come out. Thank you. Yeah? I can't find it. Yeah. Now they see bring come out. They no see the other people wey disappear. They no see them because fishermen can swim. So if fishermen can swim, something happened, my darling people. Even people, ordinary people who can swim, forget that it's River Niger. The wave of the water is very high and big. Definitely, people who can swim, who really have a great techniques in swimming, eh? Dem suppose bring them together to say, "Okay, fishermen, our boat collide." Meaning three people who can swim nicely. The diver wey dey drive this boat and the two fishermen wey dey there, three people. To start with, number one, they don't need divers. They never need divers. Immediate rescue dey water. So which role did this immediate rescue played? Because the people wey hold boat already, they will hold the boat. So when confession come dey come out now, this boy wey dey drive the boat wey Junior Pope dey, I wan play him voice, make una listen to wetin he talk. Wetin this boy talk, wey dey drive this boat, he say a lot of secret dey. He say they wan put the something for him head so that they will talk say, so that no investigation go continue. He say because he no know wetin he do for inside. He say the time wey they wan go rescue, meaning he sabi rescue. He say the time wey they wan go rescue Junior Pope, he say one of these boys wey dey talk so, meaning all these ones wey come dey talk for outside so, he say dem say make dem leave am first, whether dem other people no be human being. Good evening, my darling people. Thanks for joining. Make we listen to this guy together first. That guy tell am say We are still mourning the sudden death of Junior Pope, Cameroonian Nigerian actor. In this video, I come to use only hand push am. So na the yansh of shift. Now mistakenly, immediately I see that canoe, nothing again I got to do. Na this boy drive Junior Pope for canoe. Na this boy drive the canoe wey all of them dey inside. This is the driver. The one wey TC whatever virus come talk say he carry earpiece take cover ear. Na the guy be this wey dey talk for TikTok. He say he need to go and borrow phone to come take talk, make people take hear am. He say because people no hear am, they no hear his voice, they no hear wetin happen. Say people dey put life for here. They say he no know anything. This is what this guy said about. I got to use only. Na this guy even talk am say Junior Pope talk about the dream. Nobody don ever talk say Junior Pope talk a dream o. Na this small boy, na him dey reveal am so say Junior Pope no tell una say he dream say producer dey use knife pursue am for dream. Make una listen. Hand push am. So na the nyash of that boat come hit that canoe, thing come turn. Na the nyash of that thing come hit that canoe, the thing come turn. Na why everything come dey like that. So guys, I wan help una. I wan beg, make una help me. Make una help me. This guy don do me bad bad things. This guy don cast my name. This guy don talk wetin no good. But in the 3 days time, I believe Junior Pope will stand up. I always pray make him come go. I wan make him talk that thing with him mouth. He no do any video. He no do any video. He no do any video. Junior Pope never do any video. If you watch me, I never come live. He say he no do video the time when they come back. Because if to say Junior Pope do video when they come back that day, we for see am for Instagram. Because that boy dey do, he dey watermark am, dey put am for Instagram instantly. Na so he take do the one wey we see that day. Meaning when they were not coming back, the boy na him take dream that dream. Meaning fear don already dey that boy body. I see the post wey Junior Pope brother post. Junior Pope brother say, abi, yes, one of his brother. He say when they reach location for that side, because somebody that is also related to him is in that post, is in that something. Queen Rita dey work. Hey, yeah, you know, thanks for joining. He say he come tell am say, so you no just wear something. Anyway, let's listen. Before. This is my first time. But they cast to force me. Say make I come live, come talk everything. They say make I come live, come talk wetin dey happen. I posted a video yesterday. How everything used happen. Because I was like, they say they dey find the boatman, they dey hold me, they dey this one. This morning, I'm just coming back where they go interview me for police. After cutting my job, they cast my job. They say make I no do work again for the ship. So please. Somebody say, but Queen Rita, na this guy they say he dey police custody. He don come back come dey talk. Police leave am, they no hold am. This is the guy that drove their boat. The other two fishermen wey dem say e dey that boat, wey come collide with these people, wey dem no see all those one. All those one never come out since so. Abi una don see their video? Or una don hear anything about them? I don follow this case the way wey they take dey follow matter well well. I never see them. Any Angwalo now, where are those ones? Because those one be like people wey dem call make come carry out mission. Those one be like people wey be say dem invite, say come collide with this boat wey all these people dey, so that you know say some people dey, if you want kill them for land, e no easy to kpai for land, to kpai person for land. People go know who shoot gun, who hit am something for head. So when something happen on top water, everybody is disorganized. There is a disorganization. Nobody is concentrating. Everybody don already, you know, everybody dey try to mind a life. Anything wey they wan do to anybody, e go easy. Because you are trying to rescue yourself. The other one dey try to rescue himself. So who they want try to drown is easy. You can't even see it. Me, I am suspecting that these people wey dem no see so, come include that Abigail. Other people wey die with Junior Pope. My mind dey tell me say na people wey even see as dem take dey fight Junior Pope for inside water wan kpai am. Na im make dem drown all those people. Go drag them put for where dem no suppose drag them put. I'm telling you people the truth. Because the family of Abigail, I followed on TikTok. The family of Abigail say Abigail is a very good swimmer. He can swim very well. Na riverine area dem for born am. So why did Abigail not demonstrate the power of swimming to even fit hold something wey water go carry and go like that? Because the person that I heard on TikTok say Abigail is like a fish, that she can swim very well. So the thing still dey shock them. So my mind come even dey tell me say, abi na eyewitness wey dem take witness the way wey dem wan take kpai this boy. Because Junior Pope was the target. That's the truth of the matter. If to say there was anything related to kpaiing somebody, distraction, exactly. If to say there's anything related to kpaiing somebody, meaning Junior Pope was the target. And other people, They are all victims of circumstances. So a person said on TikTok to say Abigail is a good swimmer. Like, they don't understand. Even this guy is a very good swimmer. Since yesterday, na only these videos me dey watch. I never watch any other thing. I don't even know whether any other thing dey happen on this space. I've been following this matter, watching and watching and watching and watching and listening, especially to the people who are concerned. And e no dey, no be for our hand wey im dey. Any ship wey you dey enter, any boat, we dey give you life jacket, we dey provide life jacket for you. We call them many times, come and take your life jacket. Dem say no. Una hear? E say any, dem dey always dey provide life jacket for people wey want. No be their fault. Na the boatman wey carry them, na dey talk so. E say we dey provide life jacket. E say, but we call them, make dem come carry life jacket. Dem no want. Make una listen o. Na the boy now, this is the first time I'm hearing the conversation of that boy. I know say na River Niger. I know very well. So make we listen. This boy say dem call them, make dem come collect life jacket. Meaning, this one is against what Adama said. Adama said dem provide life jackets. This boy say dem no get life jackets. E say dem tell them make dem carry life jacket wey dem want side. E say dem no want. Make una listen o. Dem no need life jacket. Na only thief people wey take the life jacket. We called many times, come and take your life jacket. Dem no gree. Come and take your life jacket. Dem no gree. Come and take your life jacket. Dem no gree. I leave them, me go be say I dey call celebrity, I dey talk. And the person wey dey me, dey talk say make dem no give them life jacket. Na that guy wey dey tattoo say no need the life jacket. Una hear that? E say the person wey dey tell them make dem no take life jacket. E say na that guy wey do tattoo. Na so the boatman talk o. This one is the person who was inside the boat. This is the revelation of the guy who drove their boat. E say they wanted to give them life jacket. E say, but TC Virus say make dem no take life jacket. So why TC go say make dem no take life jacket? Because na TC first come out accuse this guy. Say this guy was using earpiece to play. Na im make this boy come vex, enter social media, come dey talk him own now. To say, me, I go talk my own. Why are you lying on me? No be you come dey stand up, dey cover my view. E say the guy lie when the guy talk say e dey cover view. But when video come come out, this guy didn't lie. Out of all of them since yesterday, everything that I'm following, the only person who have been saying the truth is this guy. The only person who has been saying the truth, na this guy. Because na this guy, na him talk say, TC, you was always standing up and covering my view. TC said it's a lie. Say he was sitting down. But when video started coming out, this guy was right to say, meaning this guy was right. He was really standing up. TC also said this guy used earpiece cover ear. But when video come out, it was a lie. This guy no use earpiece cover ear. Na on top of the ear, earpiece come dey. So the one who is saying the truth for all these things since is even their driver. And this driver, na other fishermen come hit them. Wey dem no know. This boy drive people for night around 10 o'clock without life jacket. He drive them safely. He was crossing people safely until those fishermen wey dem no know where they come from, come hit their boat. Who are those fishermen? Since yesterday, they never talk. Yes, of course, he will try to exonerate himself when everybody dey blame am. My question be say, everybody dey really dey blame am. Yes, I understand and I believe you. Huh? So why dem dey blame am? Dem say because he no see road. The thing wey the boy talk na true. Because the boy say, you cover my road, you was always standing up. You no make me see the other boat wey come jam us. Why you cover my road? So, but this guy say, no, I no cover your road. But when video come out, he really cover your road. Sister Rita, rest. They never tell us wetin happen. I am telling you, they never tell us wetin happen. Before Bishop Pope complain this thing, person, Bishop Pope complain this thing, say him get dream before, because I was hearing the conversation wey they make before they book me, make we comot. Him dey tell that guy say, this morning, him dey for dream. Say this morning him dey for dream. They dey pursue am for dream with knife, wan stab am. Say, but the person face dey like the producer. He never talk say na the producer. He say the person face dey like the producer wey dey pursue am. That guy tell am say, Rob, say wetin dey talk, make him leave am. Say na wetin just na dream. It's nothing. This one is talking about the dream wey Junior Pope dream now. To say he tell the person, he tell one guy, and the guy wey he dey talk say he tell, so the guy survive. Why the guy never talk come and say, see the dream wey Junior Pope dream tell me? To say, I did dream this morning, and that is the morning wey this thing happen. So that early morning, he also dreamed to say dem dey use knife pursue am for dream. Meaning attack wan happen. But the person be like producer o. Good evening, my darling people. He no know whether na really the producer. Somebody say TC also lied that he saved a particular girl, and the girl came out to tell us that she wasn't even in the boat, that she didn't follow them. Another reason why I'm suspecting manipulations. TC lied. Why all the thing wey TC just talk, there's no one that is truth inside. I don't know if you people have noticed since. Na shock. After he don reach ground, he no dey inside water again. Okay, why e come be say everything wey he talk, amami amami matter wey ropa? He say he come rescue the girl, he come hold the girl well well because he sabi. Now the girl come do video say, I no even dey down na boat. How you come take hold me, rescue me? So how do you people explain that? Was that confusion and shock from person come out from boat? Or a person was just trying to paint a situation? A person was just trying to organize a situation. Na so wetin me see am o. Because you say you rescue one girl, you come talk the girl name. Now the girl come and come do video. Say, abeg, I no dey down na boat. How you come take rescue me? So TC was definitely talking too much. Yes, my darling people. He was talking too much. Dey happen. Say him pray, him say yes, him pray. Say make dem dey go. He say person wey dey pursue am for dem dey like the producer, but no, say he no know, but see the person face dey like the producer. Na the thing he complain am, say na the dream wey he dream. You understand? So, but he say the girl tell am say make him leave am, say na dream. They come, they catch to comot, they move. They move. So una dey understand my point. Una no dey go dey judge book before wetin una dey hear. There are many secrets we need to bring out for these things wey they never bring out. He said there are many secrets they need to bring out from this thing wey they never bring out. Which secret? Me, I no say secret dey o. That one, nobody can even tell me that one. Nobody. Me, I will never be convinced. It's not an accident. If to say their boat just tumble because of wave or something, I will understand. Still, I will suspect that TC have a plan because people no fit sit down for that kind boat wey be say they no wear life jacket. Only you na go dey jump up and down. Wetin you dey do? Why you dey jump up and down? Can't you sit down? If you dey inside boat, you see one person wey dey jump up and down, carry am sit down, tell am say put your nyash down. You get plan, you wan kill people. You wan kill people, why you dey jump? Me no go gree. I dey inside boat, even if I wear life jacket, somebody dey jump up and down, I'll drag am sit down, tell am say, "Uncle, sit down. Auntie, sit down. Use God beg you, no be only you dey here. Sit down for one place. No dey jump up and down so that other people go get their mind go reach ground." This one na middle of water. Nobody be champion for water. And this boy come out, everything wey talk, no one be truth. That is why I'm suspecting. No one be truth. Please help me to block this person. Some people are here. Block account. Thank you so much. All right. I did already. All these over sabi useless people who come to TikTok to come and insult. There's nothing you can ever learn from them. They are just there to come and talk rubbish. All right. So they want just carry everything put for my head, make the case just quench. Because they know say if they put that for my head, no proof, no nothing, nothing go come out again. Na why they try their best, make they put Me, I also believe wetin this boy talk. He say they want put am for my head, and I know say they know say if they put am for my head, truth no go come out. Because truth no go come out, they will say the driver made mistake, kill people. So truth don die be that. So make they no put am for the boatman head. Let investigation just go on the way e take dey go. Everything, make him comot. But for there now, I no agree wetin happen to Mohbad happen again. They don put am for my head. Me, I must talk am, everything go leak. Even though they go carry me for go prison, make dem carry me, no wahala. Out. I must talk everything, make everything come out. They have so many secrets they are hiding. So dem wan carry everything comot from, put am for my head, make everything close, make everything scattered. That guy wey get bia bia, I just talk am, everybody hear am. When we land in, when we fall inside the water, make we go bring Bishop Pope. Na that guy say make we wait, make dem rest. Say dem no be human being first. Make dem rest before we go look for another person. You see, huh? This one na wetin the boatman talk o. He say when dem fall for water, that guy wey get beer beer, e get one of them wey e also get beer beer for inside. I don't know the exact one wey e dey talk so. He say, but that one say, abeg, make dem rest. Why dem wan go look for dem Junior Pope? This is what he's saying, no? Why dem wan go look for dem Junior Pope? Whether dem be person dem be, make dem first face dem first. Una don hold something. Una don, all of una gather for one place, hold boat wey spoil or boat wey capsize. The ones wey dem never, wey dey far, dem wan go rescue them. Una say no, make dem leave them. This is what this guy is saying. You people should listen very well. This is what this guy said. He said dem come tell dem say make dem no go. He say he wan just talk everything, make everybody hear. Meaning, a boy now is a fisherman. He sabi, yes, fisherman and a driver. Dem sabi swim well well. Now that one me come dey talk just now say those other two boats wey come hit them, na two dem be. If dem join this boy, these three people can gather all of them together. They don't need any other people. At that junction, they don't need a diver. They can put them together, join for their boat wey capsize. Say, make una hold this wood, because boat na wood, e go dey flow una top for water up and down. You understand? So you see, people dey, dem Junior Pope, dem dey go. So this guy dey say make dem leave them, whether dem no be human being. Na him mouth take dey talk am so, no be me dey talk am o. This is the boy wey drive the boat wey Junior Pope fall for water. If you wan come after me, no problem. I'm just saying it because I'm see there is many secrets in this Sabadin wey wan leak out. If you do like say you wan rise, they cut you. If you do like say make you bring your head, they are cutting you off because Bishop Pope is conquering. Bishop Pope dey conquer all the whole Asaba. Na why they cut am off. Bishop He said dem cut Bishop Pope off because he dey conquer the whole Asaba. He said they conquer the whole Asaba, and it's truth. He's conquering the whole Asaba. Let's be sincere. No be even only Asaba. The guy was coming up widely. And if something happen, my darling people, who dey always be problem to one another? Just imagine this Edo cyberspace now, the way jealousy take dey, everybody dey pack all of us put for one ship. Hello? Who wan enter that kind ship? Jealousy no dey. Una no know say that kind thing, somebody see opportunity wey you go take drown for water. You no go comot him leg on top of your head if you dey water. If you wan bring that your head come out, you go put am back again. So na people wey dey do the same job, na im dey jealous one another. Tailor no dey jealous conductor. Conductor no dey jealous driver. Na conductor and conductor dey jealous one another. Na doctor and doctor dey jealous one another. Na presenter and presenter dey jealous one another. Na filmmakers, na dem dey jealous one another. Na producers and producers dey jealous one another. Na actors and actors dey jealous one another. So people must be very careful of people when they are doing the same job together. Just imagine, Edo cyberspace presenter, they'll say make they put them for one ship, e get where they dey go. My darling people, remember, don't like money. Because if you even fall for water, make you even bring it come out. The other person go, if he know say him head dey on top of your leg, he go balance am put away. You no go comot am. Somebody say, Rita, will you enter the boat if they put you all together? Memene Rita. If to say na you, how you want to answer that kind of question, my darling? You know wetin to answer for my back now. Pope get up to two awards last year. Bishop Pope got up to two or three awards last year. Okay, this accident happened. This guy wey draw tattoo, na him first go write RIP, post am. Let me just reveal the secret. Na him first catch the RIP for am. Na him first leak everything. I was there, him dey make, come, him dey for my front, call him friend, say, "See wetin sup now. Bishop Pope don die." Why him still dey for ground? They never carry am go hospital. He don conclude am say him don die. Na him conclude am say him don die. All this is not my fault. There is a secret somewhere you guys don't know. There is a secret, but they just don put am for my head. Boatman, boatman, everybody don dey rush. They say na boat guy, boat guy. If this kind of thing, if saying from me, say that for my fault. I pray for you all wey dey believe dem say from my fault. All this thing go come on our way, and na like this they go use judge am for something in this. But this guy to start with, I know say na human being fit make mistake. I know say na human being say e fit make mistake, but I don't believe say this guy fit plan to kill anybody. Number one, mistake can happen. Say dem make mistake, something come tumble. But I no believe the way I see this guy and the way wey e take dey talk. I no believe say this guy fit even plan say make dem kill anybody. But maybe the plan, na im make us say make police investigate very well. The plan of say let that ship come and let this ship come, let it collide, let distraction happen inside the water so that their target will be collected. That one can happen and nobody know. Yes, this boy can be paid. The others one wey dem no see, it can be paid. Na Naija we dey, make una no forget o. Abeg, na you go drive that boat, na you go pour everybody, na una go jam una self, everything go pour for water. So me, I am not trusting anybody. What I am saying is that I am very sure and I am convinced beyond reasonable doubt that this boy was the target. I am convinced beyond reasonable doubt to say this boy na target. No, he didn't plan to kill, but he made mistake while driving. Yes, it can even be a mistake wey dem plan. E fit be mistake, ordinary, e fit be the one wey dem plan. But the truth of the matter is that don't tell me this thing just happened, it was just a mistake. No, it's not a mistake, my darling sister. There's no mistake here. Do you know what is a mistake? Those two people wey dey drive the boat dey come, nobody cover their road. All those one no come still see. So small, small ship like that, as big as River Niger, they will just come collide. Wey dey carry actors and actress, they will just come collide on top of the water. So when they will just collide, they will just enter water, no rescue. Then the two other fishermen, they no go see them again. My mind dey even dey tell me say na those one na kpai this boy, na dem drag am enter water more more. Na dem even drag am leave that jerry can gallon wey dem give am. That Junior Pope. Yes, that's what my mind is telling me. I'm just being fair about what I am feeling. To say those two guys, because they say me all those one wey fall for water, we never hear about them since yesterday. So if e be say na all those two fishermen wey they say they come jump enter all those waters, they come jump enter under water, these people boat come tumble. So what did they do? Did they rescue anybody? No. Who did they rescue? Nobody. So why TC come dey lie? Why wetin Adama talk no cooperate with wetin TC talk? Why TC come say e wan bring boys make dem take destroy their set? Why TC come dey vex? Why e first get anger for belle? And how that anger come take settle? Somebody say, how can JP been carry when he was blacklisted by 95% of the producers? And why was he blacklisted? Why was he blacklisted? If e be say na person dey under, this is what we are talking about. This social media, me, I know wetin me wey be Rita Nje experience for jealousy body. Nothing wey person no wan tell me. Say this boy dead, say e just happen like that. It's a lie. Why dem blacklist am? No be producer dey talk to one producer, dey go, dey say, ah, the boy, e go grow. This boy talent wey dey body. If una leave am make e exercise, and other people no go go anywhere. Other people no go grow. Na so they take dey drag each other come back. That is why they attack me on this space when I came. It's about jealousy. Other people who just saw your talent, know what you are good at. They want to rush you and press you down. They want to rush you, fight you, distract you with different kind of things, disfocus you. This is how jealousy work in any industry. They are not showing anything. Only wetin they dey tell us say they don ban the producer not to produce him for 1 year. Wey person die, person die, they don ban do only for 1 year. They don ban do, but now they don carry everything, they come my head. Na the boatman, na me drive rubbish. Say na me do this one, na me do this one. Since they no wan provide am o. Na why I just come live. Make I talk everything. Make I talk everything. Make e wey. Somebody say Junior Pope kpai is just like Mohbad own. Difference no even dey o. Just imagine you, they first carry them go juju people. Ask me Talk, who is the boatman? Can we see it? Wetin juju man come do for inside the whole play? I never hear am one day say person go die. They will say because say e happen near water or person go fall for water, you go go juju man, or you carry am go juju man. This is the first time I'm actually hearing something that is terrifying like this. They carry person go juju place. Like, what has juju gone to do with water? Why not straight to the hospital as he was coming out? But they say he spent 2 hours for water, which the possibility of survival is very low. I know. But why not direct to hospital? You know, a lot of questions that are unanswered. There are many. Can we see who is the boat? Please help me share this video. This one wey carry am for that car, first the boat wey he post for Instagram. No be that one. No be that one. Okay, that time, na only him dey for that boat. Na the time wey they come back, na my colleague. No be na when I carry, na when I kill myself, una go understand wetin I dey talk. No be that one wey do am. No be that one. They no want me to come out online. That's how everything happened. Na my phone, everything. I lost everything. There is one video that I saw wey Pope, Junior Pope first do before. Na inside water, the boy wear life jacket. It was a producer who was also doing the movie. Na inside water, he was wearing life jacket. So why dem no wear life jacket for this one? Adama say dem provide life jacket. Where is the evidence of the life jacket? Adama need to be arrested and jailed. That lady need to go through manslaughter case. Yeah. Money no suppose remove am. E need to go through the case of manslaughter. If to say na abroad na so, because you can't be a producer and just carry people into water without being sure. So even for your own presence, na all of them go wear their life jackets. Do you know what that is? She need to go through the case of manslaughter. Even TC, wey we see video say e dey run on top of water, dey jump up and down. TC is supposed to go through the case of manslaughter. He's supposed to, and further investigations. Investigate before these people, they just need to. These people, all these fishermen, these boatmen, all of them who drove all these boats, they need to apprehend all of them. The ones wey come jam them and the one wey dem jam, they have to go through their bank account, their personal bank account, and go and see if there is any amount of money that was paid into their bank account. If they have do any transfer in their name, I'm just giving my opinion. If they have done any transfers in their name, if there is any money that entered their account that cannot be explained. No be only one, even the survivor, go reach that TC. Their personal bank account is supposed to be done. They will enter their bank account, go look if there is anything. Police, all these areas, they need to be visited. Have money enter within this period and money left? If this money is big, can they explain the source of this money? Because Nigerians' mind no reach ground. Nigerians' mind no reach ground. This boy no fit just celebrate his house since all these years. No be the first time wey e dey enter water. This guy has been entering water and doing movie. Please check your WhatsApp. Okay. He has been entering water and doing movie o. Yeah? I don check my WhatsApp. Na now I even dey open. I no know say e dey close. So I cost to borrow person start, make I just talk everything for internet, make thing happen. I'm just coming back from the police station for some interview. But I pray to God, dem dey understand me. But wetin dey pain me na that for my work wey dem deny me for that place. Which is that guy, before I know wetin happen, that guy don spread my name everywhere. That guy don talk say na my fault. That guy don say na me drive everything. That guy, you people wey be unbeliever, I pray to God, all this kind of thing go come una life. I pray to my God I'm serving, all this kind of thing go come una life. Una must experience am. If e no come una life, e go come una son life. Make una know as e dey pain. Make una know as e dey feel pain. Where una dey from dey chop, dem go close am. Make una know as e dey feel pain. Wetin dey pain this guy now be say dem tell am say make e no carry people enter water. My guy, why you dey vex? Na people die so. So make the federal government or Nigeria government, make dem just leave you, make you go dey transport other person through water again. Wey be say this one, people still dey inside that same water wey dem never see carry come out. Water never carry their dead body come up. Make dem even see them. Whether fish don chop them, whether crocodile, whether alligator don chop them, dem no even know. Make dem just leave you now, make you go dey drive. Abeg, no complain this complaint, my guy. This one is not a complaint. No be only you dem ban, dem ban Adama. Dem ban all of them. Adama is not supposed, nobody is supposed to go close to Adama now until e finish the case for court. Not to talk of you, dem wan come leave you, make you go dey drive boat again. If to say you na government, you go leave person like that? Eh? Make una know how una go use talk. Because that guy wey draw tattoo na celebrity. Una don carry am dey talk. Una don carry am, only wetin he talk say na the truth. Forget say other people, dem no be wetin. Three people wey I carry for that boat still dey inside water. Nobody dey talk about them. Three people. And you dey complain say government stop you, make you no go work. When three people dey inside water wey dem never see their body, as we dey talk so, three people are still inside their water. Dem never see their dead body. Water never float them come up. So who wan come leave you make you go work? To work for who? Hey, na wa for una for that Nigeria, una too get mind, eh? Na so una get mind? Which kind money be that wey you dey find? If to say you come die that day nko? You didn't die, you survived because you are a fisherman. You are a driver of the boat. You know how to cross people and carry people every time. Na your work. You no get remorse to even dey say, dey complain say dem stop you, make you no go water again. Hey, I carry three people. Dem stay inside the water. Nobody dey talk about them. Nobody dey remember them. Nobody dey talk about them. They are only waiting for when water go carry them up. Dem go carry am. No be woman born them. No be woman born them. They are talking about three people. No be woman born that three people. No be woman born that three people wey still dey inside water. DOP, cameraman, no be that cameraman, your oga, as I dey hear the conversation wey dem wan enter that boat, oga still settle am 2 months ago. Wetin that guy don see for world? No be woman born am. No be woman born am. Una don carry everything put for boatman head. Say na me cause everything. How I use cause everything? How I use cause everything? How everything use be my fault? Wetin I do una go understand? How everything use my fault? I carry them by 10 o'clock, 10:30 p.m. in the night. Cross that water, nothing happen. No life jacket, nothing, nothing, nothing happen. Before dem enter that boat, Bishop Pope have already complained, say him dey for dream. Somebody say na children just many pass for that boat. Na im make wetin happen come happen. Na im make even the TC come dey constitute nuisance. Dey fly up and down. Boat wey me dey, a boy any no fit fly. Say me dey that kind boat. No, I'll let am dey jump up and down like that. Eh, me adaso wa deseleveze, my dear, sit down there. Waku. Na people, mama and papa generation na im dey here so. Wey be say you dey jump up and down, abeg carry your nyash put for one place so that driver go dey see front. Everybody go dey see front, abeg. Don't be a distraction. Dem dey talk, even though say na bus you enter, oversabi dey inside. Talk. Let oversabi know say oversabi, abeg o. Take am wayo wayo. People many here because dem dey see some people, they want to be too special. You know, there are people who want to take over a situation. They want to be dynamic and special. Me, I know all those kind of special people. No problem. But I no dey gree. Even though say na classroom I dey. Oversabi go your whole teacher. A topic yamari tie phone na continue wetin we dey talk. He won't demonstrate the dynamicness. I must remember and say, uncle, auntie, abeg. You get wetin with our topic we still dey discuss, time dey go so that we go hear the main thing. No be all this your own wey you dey carry come take dey disturb teacher so. Na wetin dem supposed to tell this boy to say, please, allow, sit down and allow people to enjoy this driving small small. Eh? See wetin dey for do for him dream. Say him dey for dream. Dem carry knife, dey pursue am, but that face dey like the producer. That guy say no, nothing dey happen. Make dem pass. I wan tell una something wey una no know. Any A Junior Pope fit really dream say dem dey pursue am for dream, somebody wan kill am, but e no go play for this case. Did he say he once told CT sit down because he's blocking him? He has once told TC to sit down. That is what the guy told CT. Na TC use the man to talk and say, this guy say I tell am make he sit down. Say and he no stand up, say the guy dey lie. But when video come come out, the guy was not lying. TC was really jumping up and down. This guy, the things wey this guy dey talk since, according to evidence wey came out, this guy has not lied. Let's be sincere. But wetin me dey quarrel with this guy for now, na the fact that he dey scream, dey say dem ban am for work, make e no go work. Wey be say people die, dem never even see their dead body carry come out. The ones wey dem even see their dead body carry come out, like all this, the Junior Pope, Abigail and the other girl. Dem no even see money take relocate dem go any other place. The sacrifice wey dem say make Abigail family come do before dem go carry the body of Abigail give dem. Abigail family papa, dem no see, because Abigail na the only graduate wey dem fit take for school. Dem no see money take perform the ritual. How water go dey ask for two cow? Country wey food no dey. Rituals wey dem wan do for water side go say make dem go bring two cow, make dem take do ritual before dem go carry dead body wey die comot. Emi lever. Wey be say one cow this time around for Nigeria don dey go 600,000. After dem don perform that ritual finish, dem go come still use almost 200,000 take carry dead body go where dem dey go. Na the family of Abigail reject dead body for dem, make dem bury am for near water. Dem come to bury am near water. If no be say this Governor Akpabio, Akwa Ibom government now wey come out come say no, wey come go meet this girl family for house, say make dem go exhume the dead body of Abigail. Dem just exhume dead body of Abigail now, say dem dey carry am go back to Akwa Ibom. I don't know where dem say parents dey. You understand? Dem just bury am near water. See Africa, we just see, just imagine. Person die finish, you go carry dem go meet your family. But dem say dem wan first do sacrifice. Two cow, Emi Levi cow dey sacrifice. Who dey use two cow do sacrifice for water? Na person wey just still carry the cow enter house go chop so. Only gba le you to take sacrifice, to take man ogulu. The juju person wey dey do the sacrifice also, e hide. You see Nigeria, wey Nigeria go order ever be a torment for the people who live inside. Who come get dead body wey die? It's not enough that the person is dead already and gone. You go come still go carry two cow come. If not, they will bury the dead body on top water there. So who wan come chop the cow? Na water wan chop am, abi na people wan chop am? Na that community go share the meat. They will chop am. Another thing that is showing that they are happy for people to die in that water so that sacrifice can be done. Because if people are feeding through that sacrifice, that is why I'm telling you people that investigation must be done. If people are feeding through that sacrifice, there's every possibility, because who dey do coffin want make e see customer. Doctor wey dey treat people, e want make e see customer. Who dey embalm for mortuary, e dey find customer. So the people wey also dey take care of dead body for near water, if to say na their work na to dey release cow, dey collect fowl for who die, cow for who die, no be chicken o. To dey collect cow take dey do sacrifice. The juju man need to be investigated also. You see the reason why I tell una say the ship wey come hit them, they need to investigate them who they are. Because they fit look, they say na actresses be this, dem get money o. If dem die for water, they fit provide for cow o. Dem get money, their family get money to buy cow. Nigeria, because of ordinary fowl, chicken, they can kill a person, not to talk of cow. If they see ordinary people wey be say they no get shishi, they fit leave them make they cross the water, nothing go happen to them. Because they will know say we are just analyzing. They will know say yes, this one, if dem die, their family go just say make we bury them here. They no give us cow. Abeg, make una leave them, make they no die. You see all this okpoma, this one suppose die for this water so that their family go see, because they go wan collect their dead body. So their family go wan bring cow come. So everybody is a suspect in Nigeria. Don't ever tell me that this thing just happened like that. I won't take it. It doesn't happen like that. There is a hidden something behind it. Queen Rita, I watched this small boy yesterday night. He is making cruise o. Don't believe him. You understand? Na make me dey tell una so. All these people wey dey drive boat, they know about that sacrifice in that water very, very well. Let's go to the area of the sacrifice right now. You see? So, juju man, you think say wey dey do sacrifice, you no know people wey get money wey go fit take afford cow, wey dem go take relocate dead body from riverine side to their place. So there is a hidden misery and a secret there that needs to be unveiled. Na Nigeria we dey, man. I'm telling you, we are in Nigeria. Anything can happen in Nigeria. God forbid. Those Abo Agamie where they will just say na people kpoma kpoma wey be say they come from abroad, they get money, na im wan pass through that water. All those juju men, they fit plan to go send fishermen go jam their boat, make them die for water so that cows go come out. Oh, I'm a boom baby Nigeria. Hunger is too much in that country. Wey be say poor people, ordinary people, wey be say they no get shishi, they go leave them cross the water, nothing go happen to them. The possibility is high. I'm not saying that is what happened, but the possibility is there. I understand that boy is a TikTok creator, not the boat rider. Na the boat rider e be. Successful man, they want me to carry am down. And if you say na lie, I pray that kind of thing will come to you. That kind of thing go dey your life. That kind of thing go enter your way. That is only what I believe for this life. This is not an accident. No be any accident. Don't conclude any accident. I'm saying this, I'm saying again. I'm not commoting myself. You want to come and arrest me? Come and arrest me. I'm not commoting myself. This is not an accident. I dey see many people dey post, "This is an accident. It can come at any time." This is not be accident. This is not be accident. They don already mark am. They don already mark am. If you know Prophet Ebuka don talk this thing. He talk this thing, Prophet Ebuka. This is, I'm going Prophet Ebuka church. Na my church. I dey go in church. He don talk to this thing. He tell Bishop Pope this thing. Say, when the good thing is coming, bad thing always come. Be careful. Na so he tell am. This thing, I can't forget this. When the good thing is coming, the bad thing is always coming. Be careful. But he no understand the language. He no understand am. Oh, what is happening to my TikTok now? Eh? Salobua, can you imagine? My TikTok was just reported. Who did this right now? Una no want to see me for live video. Can you imagine? Who is doing this now? Okay, he's back again. Okay, don see am live discontinue. Eh? Can you imagine? Who discontinue my live on TikTok? Na TikTok una wan come see dey pass dey come. That day, e no reach 2 weeks, he go that shooting now. There is some secret we need to hear. Una no dey understand. Why Zubby Michael leave Asaba come Lagos? You no know wetin he dey do. Why Zubby Michael leave Asaba enter Lagos? You no know wetin he dey do. Una call am say he dey stupid. Una call am say he no know wetin he dey do. Bishop Pope is conquering all the whole YouTube now. Person wey dey chop 1.5 million for a per movie. Then you think say they go get happy? How much be 1.5 million per movie? Okay, anyway, let me hear. I don't understand that area. Person wey dey chop 1.5 million, whether he go dey happy, how much? See, there is a content creator who said, even though say they give am 1 billion, he no dey cross that water without a life jacket. Iyawa gbele yana kwa for nothing. I'm telling you, there is a hidden secret behind these people kpai. They no just kpai like that. No, na lie o. Big lie. Because see juju man now wey they want to cow, wey they want to do ritual. That juju man need to be investigated and arrested. Who you want give two cow to? Meaning your whole family is fed the whole year because say one person die. Because say one person die, your whole family the whole year is fed. Really? So who just get money just kpai now before they will carry am comot for there, they will do ritual. So they will come pay two cow. So you wey dey demand two cow from people, can't you kill people so that you can collect your two cow? Can't you plan for fishermen to go and drown their boat, make them fall for water because you want to collect two cow because you know that their families are able? You go come movie, only you wait for that movie, they go pay you 1.5 million. The other people, the rest, they go pay them 100,000, 50,000. Then how that person go dey happy for where you dey? No, how that person go dey happy? It's not an Una hear wetin this guy dey talk so. He's making point o. He dey make point o. He say other people go do the same job wey other people do, they'll collect 1.5 million. Why you go dey carry 50 million go house as another actor? And at the same time, maybe you no even do the wetin reach wetin dem do because you are not known. Because when people are known already, they sell their names. They are not selling their businesses already. Now, wetin jealousy people no know, na be that. People take time to build their names. You no fit expect say person wey get name, for example, Yul Edochie, if you want play part for movie, you wey nobody no know, you two of una go collect the same money. Because na because of Yul Edochie, na person wey dey pull all those people so that they can pull crowd and people can watch their movie. Then una go dey play supporting role. They come from under small small, so that una come dey support them. So that una come dey support them. I don't know why people do the jealousy people wey pass them for this life. A life in a here here no. Hello. Hey, my lady. Hello, Queen Rita. EJ. Good evening, my lady. Good evening, my lovey. Oh, Ah, yeah. Greet the house o. We greet you. Nothing get correcting your para. The guy around Oguaba. It's a pidgin English. It's a pidgin J. He say, yeah, the guy say, wetin they call am, Junior Pope dey collect 1.5 million naira for one movie, while others dey collect 100,000. You see? Na the guy, return am make you listen to am well. Okay. You see, so na make people dey vex for the guy. Listen to am well. Okay. You hear matter? Na make people say make I quick call you. So make you play am. Yes. Okay. Make I go back, make you play am. Okay, make I play am. Make I take am back, make I play am. And how everything is my own fault. I carry them by 10 o'clock, 10:30 p.m. in the night. Cross that water, nothing happened. No life jackets, nothing happened. Before they enter that boat, Bishop Pope have already complained, say him dey for dream. See wetin dey for do for a dream. Say him dey for dream. They carry knife, they pursue am. But that face dey like the producer. That guy say no, nothing dey happen. Make dem pass. I wan tell una something wey una no know. Any successful man, they want make dem carry am down. No be wetin we dey talk be this. Any successful man, they want make dem carry am down. Everybody knows that one. Eh? Somebody say you people should stop died. Should you people stop judging died, please? And if you say na lie, I pray that kind of thing will come to you. That kind of thing go dey your life. That kind of thing go enter your way. That is only what I believe for this life. This is not an accident. No be any accident. Don't conclude any accident. I'm saying this, I'm saying again. I'm not commoting myself. You want to come and arrest me? Come and arrest me. I'm not commoting myself. This is not an accident. I dey see many people dey post, "This is an accident. It can come at any time." This is not be accident. This is not be accident. The guy dey insist say no be accident. He dey inside. He understand. If dem wan arrest am, make dem arrest am. He go follow. But no be accident. Just like all of us is saying, na who dey ship dey talk so, who dey the boat? He say no be accident. It's not just an accident. If you say it's an accident, it's a lie. Somebody say, so what he is saying is JP dey spoil business for them by collecting low income. No, not by collecting. It's like you own the, let's listen. Accident, dem don already mark am. Dem don already mark am. If you know Prophet Ebuka don talk this thing. He talk this thing, Prophet Ebuka. This is, I'm going Prophet Ebuka church. Na my church. I dey go in church. He don talk to this thing. He tell Bishop Pope this thing. Say, when the good thing is coming, bad thing always come. Be careful. He say their pastor prophesy tell Bishop say when good thing dey come, bad thing dey come. Be careful. Na so you tell am. This thing I can't forget this. When the good thing is coming, the bad thing is always coming. Be careful. But he no understand the language. He no understand am. After that day, he no reach 2 weeks, he go that shooting now. There is some secret we need to hear. Una no dey understand. Why Zubby Michael leave Asaba come Lagos? He no know wetin he dey do. Why Zubby Michael leave Asaba enter Lagos? He no know wetin he dey do. He say Zubby Michael comot for Asaba, he come enter Lagos. Meaning Zubby Michael suppose dey Asaba before, which I don't know. I'm just hearing it. Yeah? He say Zubby. I told another guy wey dey always dey Zubby Michael. Yes, na all those riverine people dem dey drink kind kind well well. We know that one. But kind kind no go say make he no talk wetin happen. He say Zubby, okay, why Zubby comot? Na because of many jealousy. Una call am say he dey stupid, una call am say he no know wetin he dey do. Bishop Pope is conquering all the whole YouTube now. Person wey dey chop 1.5 million for a per movie, then you think say they go get happy? Una hear matter? He say he's conquering on the whole YouTube now. Person wey dey chop 1.5 million per movie. Jealousy. The boat driver na him dey talk so. Even though say they arrest am, the guy want make they even arrest am. Me myself, I want make all of them should be investigated. E no go remain one. If una see, if they follow this thing up, they investigate them, go reach that juju man wey dey ask them two cow if person die. That juju man also need to be investigated. Oga, why you dey collect two cow? Which deity tell you that one? Two cow. So you go just dey wait make dead body die for this water, make dem bring two cow. Meaning, Obi Ogwe Ezeni. Na so so people wey get money go dey buy this. So that they will see money take afford two cow for deity. You go come movie, only you wait for that movie, they go pay you 1.5 million. The other people, the rest, they go pay them 100,000, 50,000. Then how that person go take happy for where you dey? You hear matter? He say where Junior Pope for dey collect 1.5 million, other people dey collect 100, they dey collect 50,000. Point, na point be this wey this guy make so. Big point. Because producer no even get money. Do you know that that man no even get money? Most of them, na when YouTube don pay at the end of the month, na dem dey see money take dey produce. They don't have money. The big, big producers who were in Nigeria those days. I beg, what is the name of that guy again? Zebe Jiro. Una remember Zebe Jiro? Then the other Benin man, Imasuen. Abi I see it here. I beg, somebody write his name here. Oh, yeah, Donny, na Benin man, but he was producing for all these Lagosians and whatever. Imasuen. I don forget the name. Zebe Jiro. Imasuen, you got tough, tough, big, big producers in the billions. Now those days, na Nollywood be even Nollywood. Eh? Lancelot Oduwa Imasuen. God bless you, people. Lancelot Oduwa Imasuen. Oyedono. But he was producing. Lancelot Imasuen. He was producing for all these Lagosians and all these other people. He get level. Where? He know what he dey do. Those people are the people who went to producing school. Not the others one who just came out of the university after studying art. They just carry camera. Wait, man wey big camera. That one wey need poop. That one bring light. Then you see all these people going to Amazon. Go, you go order light. After you don get the kind light wey I dey do video for here, you go come and go say I'm the light man. Where did you learn it from? The other one go come out. This is how all these people do. Nobody do training, correct training in Nigeria anymore. Everything don spoil. I mean, the talkative boy na actor him be. Abi na boat guy. How you come know say, all of them are working together, they will know, my darling. Definitely. They are working together, they know how much they are collecting. Who dey drive this boat, who dey do film, know how much the boat guy dey collect. Are they not in the same industry? Are they meeting with the people every time? Definitely. You see? So you cannot rule all those things out, what he's saying. What he's saying is very true. Truth dey inside. Me, I know say truth dey inside. No other person go dey happy. It's not an accident. Let them come and carry me. I'm saying this, I'm saying it again as the boatman. Let them come and carry me. Nothing I never see. At first, they don comot my mouth where I dey chop. Let them come and carry me. I'm ready to go. I'm ready to say the truth. I'm ready to say the truth to the end. This is not an accident. No be an accident be this. This thing wey they do, they no do am. They don set this thing already. I'm crying here. Because after this life, I don't know when they go carry me. I don't know when I go come life again. They go fit carry me this night. They go fit come because I don already, police now even dey interview me. Still, I'm still going back there police station this night. So I'm just coming live with the chance I have to say, if you like, believe me. If you like, screenshot it, post it, send it to everywhere. I'm trying to leak this secret to you. If you are a movie in Asaba, not the way you do your things. Yeah, e be like say na Junior Pope. Well, a lot of persons have been asking, Junior Pope, are you a Nigerian or a Cameroonian? Well, this answer is for you. I was born and raised in Bamenda, Cameroon. Small Mankon, precisely. I was born in a family of 10, father and mother included. And to the glory of God, father and mother and my entire family, everyone is alive and doing. Me and person come dey argue this thing yesterday. Italian Sisi Eko. Me and you argue this thing for inside house yesterday when you call me. You say na 10 children mama born. I say na lie, na only him. Because when him dey talk, he say na only me dem born o, na only me dem born o. Na wetin I hear. But this video now, he's using his mouth to say it again. He was born into the family of 10. Meaning na no be only him dem born then. Dem born am for Bamenda, Cameroon. Ha. Oh. Well. Well, this happens to be my seventh anniversary, and I decided to put on the Cameroon attire with my children, my entire family. Hopefully someday, pretty soon, I'll visit the town of my birth, the country of my birth, with my family, my beautiful wife, and my kids. And him wife fine, my darling people. Very fine and nicely body shaped. How can I Mosi? I never really see this boy wife o. He don die, so God forbid bad thing. He don die, so before I come see am say he was having a very beautiful wife. Onisan wo kan otu ejo jojo be na metu. Him wife nyash, e fine set. No be all those nyash wey, oh, e just arrange. Eh? Him wife nyash just set. Only you come get wife wey fine like this wey nyash set. Only you come get a beautiful family and it's a very lovely, caring husband. Only you, God go bless you for December. You come build one mansion. I no see mansion. I'll still play all those ones just now. The time this guy was talking about how he acquired that mansion. Hey, Agbongboma, you say, oh, my darling people, dem no gree make this guy enjoy this him wife go reach old age. Iyamakwe. Maybe he's the only son. Like Erodo. Na seven dem be, na only Erodo, na him be boy. Sometimes me and him dey talk am for here, go say, "Wetin I wan do? Only boy, I also born one boy for life. Wetin I wan do? One, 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 one." Eh? See, now me, I no say, I say I no go born again. Actually, na me for still born, I for still born another one join. Whether I go see, whether na boy go come. 'Cause my husband really like me be two before. But wetin we wan do? Egbekin on my name, my darling people. Many other things wey people go do now abroad with this, so dem no dey born anyhow like that. Eh? My husband is only son. He also get only one son. You see, and na only him, na him be daddy for their family. Na him dey carry six girls, dey go, six women. If katakata dey, all of the Oyo gather around, only him go dey their middle, dey settle them like daddy because their papa don old. You see? Na so this one be, e be like say na so this one still be so. Only son. Maybe. Some people, they are talking, they are saying that this boy is separated with the wife. How true is that news? I heard it. I don't know how true it is. Because this boy was flaunting the wife and was happy. Wetin go come see make this girl wan separate with this guy? And if they separated, Adama say, na him, na this woman call am make he come work with his husband, which is Junior Pope. So how come person wey dem don separate? Hmm? He go still call am say, "Come and work with my husband." Like my father, only son has only one son too. Na so my husband still be. His only son, he also get only one son. Hmm? Can you imagine, my darling people? E be like say, if I go school finish, I'll born one join am o. This thing wey I take cover belle, so e be like say I go comot am. Make I born one, another boy join am. And we just target am say na boy na e go be. Our man, our yeah, you know why boy. Maybe na that one will come take for my darling people. Me, I first go school finish. No be now, when I'm now going to my 50, I know say na we dey. Na that one e go good pass. Sure visit Bamenda. Bamenda people, I shy o. And I'll eat beyond the corn chaff, etc., etc. I love you all. Only son of his mother, na him person talk. We no know. Only son of his mother. Can you imagine? Then, which video just now wey this boy My people, make e comot. Right? Information. So this one, this video wey I dey show, so na video wey be say Akpabio, Governor Akpabio of Akwa Ibom, when he go meet the papa of the girl wey he also die, wey he say make dem comot am, make dem go exhume am for near water, make dem, this is Abigail papa. So the man don give all the children free education for school, my darling people. He give them free education. He say he go even relocate the parents of this girl comot for the poverty wey dem dey, because the papa say they no get anything. They no even get food wey they dey chop. They no get money. They are very poor. May God comot poverty for person life. So this girl na the only pikin wey dem don train for university graduate, and this girl is doing well in the industry since so. Like this boat wey be say now this boat come collect this girl head. The papa say he no see money take carry am go their place. Juju man say make dem bring cow, he no see money take do the sacrifice. He no see money take carry am. Na him say make dem bury am near water. They come bury am near water. So now government now, na him come help them. He come tell them make dem comot the girl for ground. Make dem go bury am for their place where Governor Akpabio, now when they talk to the family, na him be this. Somebody say it's good for you to have more baby. No be small thing, my darling people. Sapala. They protect am for us. Eh? Be like say I born one boy, come join this boys when I first get. People Abuja, they are just, so fund this whole commissioner. AI card. Bring her back. So this one mean say the governor go see them. He say, somebody say, he say he will renovate, abi? Okay, maybe it's renovation, because I heard that he's going to give them a conducive and a comfortable environment to be living. He should complete their house. Say, oh, hallelujah. They have exhumed her body today. They don go exhume the body of the girl comot for ground. Make dem carry am go where papa want, make dem bury am. Where family want, make dem bury am. Aye! Igho no gi. Igho mako baba. So dem be just carry pikin wey be say dem don suffer train for school, give water side because dem no see money to do sacrifice. Dem no see money to bury am. Dem just bury the girl near water for there. Queen Rita, you can select your eggs. Na so I hear, yeah, you can do that. To say, I want boy, I want girl. E be like say if I go school finish, I will born with the day, my darling people. In case una come see me say I dey carry belle up and down, make una no talk say Queen Rita be talk say e no go born again. Na if Queen the day wey e wan born so. So governor don help them now. Say he wan help them, make e renovate the, and he say he go even carry the children go school. Meaning the ones now they go dey pay their school fees, help them, give them life. Ha! Mi o balo no life family yan. Pikin wey person don train finish for school. This kind thing just come happen. And the girl was doing well. The videos wey dem show, the girl come dey many, many actors. E be like say na inside this. Yam year one, yam year two. I don't know. Bring back. Bring back. Come and complete this house for them. Come and complete. Yeah, I will come and complete this house for them. Now God go bless you, Governor Akpabio. The only thing be say this kind thing no happen. Nigerians no dey see una help. No social support for Nigeria. No social support. No health support. Ha! Hey, on that country wey get better work, wey be say things dey function well, nobody go even fit climb water. E go be like this abroad now. You say you want pass water without life jacket. Do they do that abroad? Unless say na big ship, everybody go enter inside. Inside that big ship, life jackets dey. Before they will start to dey notice something, everybody go put on life jacket, be like flight, parachute dey. Before anything go happen, they will say make people come ready. Na so big ship, but if to say na small, small boat like that, everybody will wear life jacket. Be ready, dem go enter. Eh? I don't know where the rest of the dead bodies come from. Wabegebo. So people many wey dem wan investigate. Go reach the person wey put am for that water, say if person die, na two cow dem take dey do sacrifice. That person need to be investigated and arrested. Why you wan collect two cow for the family of people wey die? Who does that? I think that is over and just too much. People are mourning. You also want to chop their cow. No be the cow wey dem wan bury you die. Na the cow wey be say dem wan just give you. Then after dem don give you that cow, dem carry dead body come out. Now come share am for that community chop. Man, beg to why egbele will dey the community ni. People no go, dead body no go stop lie lie for there. This house for them. Okay? We are doing, man, we are doing all that to comfort you. Okay? In memory of our young daughter. Okay? So they ask why they do you. Keep up for nothing. He said they will complete this house for them. The father is very happy, you know, to say her, but pikin don lost. Abeg, which amount of condolence, appreciation, support dem wan give person wey don already lost pikin already? But e be like say the spirit of the girl is fighting bitterly because the girl na im dey give them food, na im dey help this papa family. Meeting with all this Nollywood and doing makeup. She learn am for school, no be wetin she just learn. This one is a good makeup artist who went to school. She dey do her things wella. She dey earn well. E go take support mama, support papa. Una worry over here now, now. Now this girl death, na e come make papa see their governor for face for the first time. Na e come make papa see governor for face, wey governor come say e go continue from where the girl for stop. This one still good if to say na so dem dey do am to every victims of people wey e happen. I know say na because this story pass through internet too. Because even governor wan collect accolade. The one wey no pass through internet wey people no know now. Government be no even function there. I am telling you the way Nigeria system work and this life in general. People want to collect accolade. I no talk say no be good to do for governor to come out o. But everybody want to go to a place where they will be accoladed to say, "Hey, my governor, my governor, hey, yo, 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 yo." Maybe the other people wey dem wan see am since because say internet no carry am, dem no get miss, dem no even get, dem no know wetin be phone, dem no get internet, dem no go even see am. But this one now, see laugh for internet, everybody will be like, "Huh?" Dem bury am because of poverty. Governor no dey there. Then the people, the governor cannot come out because it has to do with internet. That is why internet is good these days to broadcast things. No say me, I don't like internet. Oh, you see me, I don't like it. No, internet is the fast growing world now. The fast growing market, the fastest growing market in the whole world now internet be. Yes. So everything can be talked and talked about and discussed on internet. If you no dey okay, on your phone, enter internet, you find support. Coming here alone shows you that we cannot leave them alone. We cannot leave them alone. You know, Akwa Ibom, we're like the Americans. You don't leave yours alone. Except things are not brought to my attention, there's no way we'll, under this kind of situation, a young child, a young girl, fending for herself. No, you know, I can't stand here to say we will do this, but No be that girl be that, that Akwa Ibom Calabar girl, na im dey do makeup. So the girl don really work follow these people. E don work follow artists well well. You see people wey dey do makeup for so, all these are all past pictures wey dem dey bring come out so. I cannot. I even go look for it. I see am for TikTok. She was really working for artists well well. Dem no know them because these ones are not the ones who come on camera on stage that people will see. These are people who work behind the scene. Assure you that I've spoken to the parents. We are here to give them succor, and by the grace of God, we'll do that. Why dem no use dog? Because dogs are not closer to human compared to other animals. No be meat, na meat dem wan chop, na im cause am. So, which one come be that video? Let me look for it. The one wey this boy take, the one wey take do his house. Do you know that this boy, wetin be him name? The Junior Pope. The one wey Junior Pope take open house. That his house too fine. My darling people. Eri agbona wa se a. The way wey this life be, e just funny. Junior Pope was talking about the story of how he opened his house, how he suffered, the place where he first started to do movie from, how small small he come meet his wife from 3-bedroom apartment, na there for come marry the girl. From there, the story of say Junior Pope don leave his wife, it's not confirmed o. I can't talk about it. They say they separated, but I don't know how true it is because it's not confirmed. Because when I hear from Adama, Adama say na the wife contact am, make him take carry am join business. So say it's the first time that he's working with him. So it's not confirmed. Unless it's confirmed to say two of them really separate. Because person wey you don separate with, e no fit tell you say go here for business, you really go. I be no know say people build house. So I know recently during his death. I be no know say he build house. And he come even get a social media platform wey he monetize, wey he dey make money since. Eh? He dey make money well well. This boy was now becoming a drama on its own. He come give himself Swag Nation, just like the way Mopad give himself Imole. He give himself Swag Nation, you know. So that Swag Nation, people have been following it since. Me no even know about am. This Junior Pope. I dey see am sometimes on media. Sometimes wey maybe Gistlover have anything to say about him, he will also just talk about it. Good evening. Children are fine. How are you? What God cannot do does not exist. Good evening. You see? So I no really know say this boy, he get 1 point something million for a page wey they dey call Swag Nation, wey they follow since wey be say, you know, he's doing the things, he don monetize. Because somebody come and come talk say they no dey collect this boy for work. He opened his house last December. I am surprised, my darling. Last December, which means this boy is only just 4 months inside his new mansion. Now he don sleep inside. 4 months. 4 months now he don take sleep for a new mansion. When you want him say, me, I look for am here. 4 months now he don take sleep inside though. 4 months. Ah, Salobua. Na so this life be. Na wa o. Agbongbon, I just say, my darling people. Ordinary 4 months. Ordinary 4 months. He was happy posting his house. I even post am, see am. Just see. Mansion wey be don build. Wey God take bless am. Just see. Correct mansion. I saw a video where he was showing inside this house. Ah, Salobua Baba. You no even give this boy opportunity to save for this thing. All the suffer wey he don suffer, he was not happy to say, ah, he suffer, he suffer, but he's coming out of it. He don already at least get, he no dey pay rent again. So person wey just dey 3-bedroom apartment since dey pay rent, dey go. Dey give another person money. The time wey he just complete him own, 4 months wey he no take pay rent, na he just die. 4 months wey he no take pay rent, wey he takes the time wey rest and peace be don take start. Na wow. So according to the enemy, now the money wey they collect, now no go dey pay rent again. Go just dey use am take dey shop. His wife go dey enjoy. You no see am say he go come collect monetization, join am for Facebook. He go fit shop better food, he go fit wear cloth, he go fit go anywhere, he go fit take part in anything. Travel, go any abroad wey he wan go, go do holiday. Agbongbon, I see. Please like and love this video and share this video, my darling people. Now the life wey we dey live these days, na im come be this one. Jealousy is the root of hatred. So he come get another video wey I see this morning, wey one prophet, the Destiny Etiko was complaining and say, why dem dey send am video of the one wey prophet dey prophesy? Africa prophet wey dey prophesy people death, one make una one yo one yo. You people should stop prophesying about people's life in the public. It's very, like, it's disturbing for people to be hearing that because they don grow, because God don bless them. You just hear prophecy go just dey come out. They'll say, you see what will happen to you. This one will happen to you. And you people can't stop it. Don't give people prophecy that you cannot stop. Prophecy that you don't have the ability of stopping when it happens. Don't give it to people. It's very heartbreaking. Dem no dey prophesy for Destiny Etiko again. Abeg, make una leave am o, make una carry una prophecy far o. Na Destiny Etiko come come and come talk this morning. Say, no, abeg, that una, no, una do well wey una see vision wey una see. Why una no dey see vision say God wan bless them with money, husband wan come? Destiny never marry. E don reach wey dey marry. Why una no dey see for poor people? Una no dey see for Nigeria situation. That one no go draw traffic. Poverty dey Nigeria situation. I no dey see am say boat wan fall for water that day, make na somebody run go make dem go stop dem, make dem no enter. Which kind prophecy be this wey people go dey do their life, dey go after dem don suffer, una come dey prophesy say na so una hear say something go happen to them. Na so God open una eye. Make una no dey only see destruction. Please, you people should be seeing how Nigeria will be okay. Make una prophesy how Bubu go take comot for seat. Make young boy enter. Make people with brain, vibrant people who does not have a cognitive disorder, they should sit on the seat. People who don't have a urinary tract infection of piss for body when they dey throne. You people should be doing your prophecy to those people. Stop giving your prophecy to people who still have life in them. People who are young, vibrant young people who are doing their things and running around, seeing prophecy about how they will die, how they will not be okay. How they will not be okay. Those prophecy, I don't think it's worth it at all. I don't just think it's worth it. It's too harsh and hard. So me, I don't believe wetin happen to the thing wey happen for all these people body. Just pray that Nigeria shouldn't happen to you as a person. Pray that Nigeria as a country should not happen to you. Because when Nigeria happen to you, when Nigeria happen to you, you will have a lot of, these are the people Nigeria is happening to. Now this one, when they say Nigeria happen to a person, now this one, just imagine handsome, beautiful, correct children wey God take bless this guy wey just live around. The ones wey dey under water wey they never see, now my daddy, me queenie, that one family never even talk come out. Their dead body still dey under water. Imagine how the families will be feeling now, knowing that my pikin go shoot. Na light he carry, abi na camera he wan go shoot. Now e dey under water, they never even see dead body carry come out. Is it not really heartbreaking? I feel for these people. Not after all the suffer, jumping up and down, not sleeping one place. Now this boy own, I come pay me pass. Uwe boy na ba owa balo me sugbuloko. I no go lie una, my darling people. If to say no be this boy matter, I for not even come in this live video this evening. He touched me well well. Eh? To just know that a vibrant young guy like this can just leave this world like that. And wetin come pain me pass, wetin come make the thing pain me well well. The boy no be say he still dey hustling field, never even do anything for his life. He don achieve. He was able to stand a standardized marriage. His wife fine anyhow, house fine. Me yana ya nyagbono rieri baba ni baba. Ah, Salobua. Everything wey fine, wey person take dey enjoy life. Sweet wife, handsome husband, correct home, mansion. Television dey wall, e make poto. Their house get different rooms for visitors rooms, everything dey inside. They are now landlord and landlady. There was even a place they were celebrating the boy. E get one set wey e go, they come dey celebrate and say, "Oh, landlord, you know, new landlord, new landlord." Now December year, the night, then they celebrate a new landlord o. Why imagine when I was celebrating new landlord with December now? I will pray, oh, we are glory. Ha, Salobua la wo baba. Egi ma inye ntan ba no me tun. This is terribly terrible. I tell you people, this boy matter, e shock and e pain people well well. That's why you see people, they are not resting about it. Just be like the way wey Mohbad don take happen. Young, vibrant boy. And if you follow Mohbad case very well, let's be sincere, you see that wetin him papa talk at the beginning, another thing he come dey talk. But we don already left. People don leave that area. Have you listened to the father of Mohbad talking? Eh? Una hear interview wey, una hear the things wey dey talk of recent. Go and compare it to what the guy said before. You know say social media people, when somebody no really sit down, make sit down for matter, they analyze and they bring out the things wey dey inside. Yeye Kudi try. I saw that Yeye Kudi tried in the investigation and the analysis he done. Now school when I dey go, I would have been sitting in all these people matter, bringing out video and doing my own analysis of all of them. Because these are all real life story wey person go take dey learn. Mohbad papa dey use the lesson cash out. The things wey he talk at the beginning is different from what he's saying now. I follow them, I dey listen to them, my darling people. I won't lie you. I listen to Mohbad case from the beginning to the end. Sometimes I'll just listen to it, I'll just burst laugh because I saw the beginning and I'm seeing the ending, and it's telling me a lot that that is the reason why that boy was put in that small coffin. That is the reason why blood was coming out of his head, fresh blood, everything, you know. It's so unfortunate. E be like the way wey I take dey follow this situation. So this one, I follow it. I don't get time. Things wey no dey interest person, wey person no fit learn. I no get time to take follow am again for my life. There are things I've given up on, you know. But when you see things like this, that we move the public, that people will be interested in, Things that will make your brain to be working more faster. Please. The man is cashing out full time. Na Mopal dey take dey cash out now. But it's good. God knows. Osaboy, una no know say parents, some parents dey kpai their children because of money. Jealousy. A parents, I don see plenty for this abroad. The girl go build house for Nigeria. The boy go build house for Nigeria. E go say maybe e don dey get family. That house, dem wan kpai am put make e turn to their own. Hey, oh, so. My darling people. Some people are desperately wicked. Some people, their people things can die for their eye. Especially ignorant. Don't waka with ignorant and greedy people o. If you see any atom of greediness in a person and people, run away fast, fast o. Avoid people who are greedy. Greediness, there's nothing it cannot cause. Greediness can increase jealousy in the body, and it can make people to hurt you. So if you are living with anybody who have the spirit of greediness, please, it will arise every bad spirit in that person, and it will double it. I'm telling you, greediness. Anybody wey don greedy already, you just know since and say this person get the spirit of greediness for inside body. Ah, that is a way you have to be careful. You have to be careful. Na wey dey do property for Africa. Make una no too do. If you are able to do one already, it's okay. No be say you want do property here, you want buy land here, buy for everywhere. Sometimes you dey abroad, your life never even settle. You never get anything you fit acquire for abroad. It's very dangerous. It's dangerous because people who are seeing all those things, especially person wey you know say if you no dey there again, this thing don turn to my own. Na problem you dey for the hand of people like that. Or people wey like to dey gather money for people hand. You are living abroad, you want to be gathering your money in people's hand in Africa. Na those people go kpai you. Believe you me. It's either they frustrate you. If your spirit too strong, they will frustrate you and leave you with frustration. If your spirit not too strong, they will kill you. If your money plenty. If your money plenty, they go kpai you. That one na the truth of the matter. Or sickness go enter your body. This one gbe mi ame. When you dey Nigeria ragmo, you no go even know whether Africa dey exist again. Who depress, your brain no go dey work fine. Emi ya iri ya gino hian webe we bona. Because person wey e hold your something for one, no man una mute to e. Ignorant, there is nothing they cannot do. People who are ignorant are very dangerous people. E be like people wey hold knife. Na im dem be. They are dangerous. So to be walking and moving around ignorant people is one of the evil you can ever do to yourself. It's you doing it to yourself. That is why when you want to move with people, search people with knowledge. When knowledge dey, ignorance go dey move. And don't move with a person wey dey lazy. Anybody wey dey lazy, wey dey your life, they can kill you. Lazy people are very jealous. They are very envy. They are very greedy. Most people who are lazy, they are very greedy. They are very envy. They are very jealous. And people, things dey die for their eye because of laziness. So those people can harm you at a greater level. They can have influence on you negatively. Their influence will never be positive on you. Their influence is ever going to remain negative. Yes. They can harm you seriously, believe me. If you dey with greedy partner, for example, or selfish partner, or a lazy partner, or, you know, these things I'm talking about. People who are very hardworking, most of them, they don't have what they call enviness in them, because they believe in their strength, they believe in their whatever, they believe in them that if this one is just for me to hustle for some time, I will get it. So it's more easy for you to stay with them in harmony. But you see lazy people, it's a problem, whether a man or a woman. They are dangerous to do friendship with. Ordinary friendship, don't do with them. If you see a person that are very lazy, because lazy people, they can talk anyhow. Their mouth na bleh. If they talk, wetin they dey talk, they could the vex person. You know people who don't work, people who don't hustle, people wey another person dey feed, don't allow their opinion to ever jam on top of your own. Because if they just talk, you just be like say them, e go be like say, yeah, yeah, e go be like say fowl shit. It's not their fault. It's because of the way of their life. It's because of the way of their life, because they don't know how people struggle to get something. Please tap the screen on TikTok for me. God bless you. They don't know how people struggle to get something. So that is how you rate the probability and the characteristics of human beings in this life. Who is this person? What is this person doing when they break? How is this person putting their body to function? What has this person struggled to acquire in their life? It's very important before you start moving with friends or people. If not, you go and walk in the midst of lions and deadly animals. I am telling you, because a person wey dey, now, you just imagine. And you know, greedy, like this guy now, there's greediness in his case. Other people now wey go dey receive 100,000, dem go dey complain, say na so this one go dey receive 1 million points. He's now selling his name. People who make their name already, they are brand. They don't sell, they don't do job again. They sell their names because they suffer to build their names. Anywhere wey their name dey, there is always asegbe now. You no get any industry where people dey na asegbe. Just do your things. Don't mind people. Remove jealousy from your mind and move and do your life. The truth of the matter is that there is nobody who will not make it, but there is time for everybody in life. No come dey jealous Sister Rita or come dey jealous Sister Beauty. The time wey Sister Beauty dey do im own, you still dey small. Eh? The time wey you go dey come, where you is the possibility of you bigger than Sister Beauty is very there if you know what life is. You are knowledgeable and you follow your life genuinely, nicely, the way it's supposed to be. There's every possibility for you to be bigger than who first start. But if you come dey jealousy, come dey look for problem for that person, make e take come down, make you take climb up. That is where your problem will increase in life. Because when your problem increase, you have more heart attack, you have more problem, you think more, you no have time to concentrate on yourself and work on yourself again because you want to be concentrating on people. You want to be concentrating on people. Asegbevo, when people don make their name already, na name dem dey sell. Dem no dey sell the job again. Eh? You just call my name. Yes, now. Na name people come dey sell. So just imagine me as Rita, I'll be selling my name. I want to feature in some one. People will say Rita is well known in Edo cyberspace. I want to feature, and people will want to give me, for example, 200,000. You, wey people never even know, you will say, why dem give Rita 200,000? Why una come give me 50? Why una give me 50 or 20? You are supposed to be happy to even be on the same set with Rita. You are supposed to be happy. For me to be on the same set with Yul Edochie, I'm supposed to be happy. Even though say dem give me 10,000, carry go house. Yul Edochie carry 10 million. He's selling his name. He's selling his name. Me ma yon kwe jealousy no wa gbagmo na na. Eh? No make any awa una wa gbe wa na the if you talk. People who made it already in life, they don't jealous people. People who have the ability, who know say dem go ever make am, they don't fight people, they don't quarrel with people. They are just minding their business. Any omo roro na ya grow wa gbon. Africa jealousy wey come dey, come even too much. Just tell me, I'm telling you people the truth. In that, somebody was telling me in UK, one of my mama wey dey medical field here, he was telling me, say e dey work with some people for UK. He said the jealousy wey dey among, because na there Yoruba people for many. Say, yeah, I say, I no really know them like that. He said they are very jealous. So he said, na so dem say, those dey do all this juju wuru wuru for themselves, for judge all this wuru wuru wara wara, till dem drag themselves, go back, dey do all these things. So among Nigerians, jealousy is too much. Enviness is too much. Honestly speaking, tailor go dey do im own, dey go, e go say because that one dey get customer pass am, wahala don come. E don carry am go native doctor place, e dey find juju wey e wan take kill am, e wan assassinate am so that im customer im go collect am. That thing na be nina gbona yi. Eh? Only one life wey be say, how are you, my darling? Bow bow from TikTok. Hope you're fine. Eh? Only one life wey be say, ayobo can say. Do you know that you can actually enjoy your life without involving the stress of other people? How many of you, how, una no know say a peaceful life is one of the most sweetest world in this life, a sweetest life that a person can live. Peace that you give yourself. I don't know how people see this peace. Me, I value peace so much. The way I take value peace for this world, eh? Don't go there. When day break, when I do my Frühstück finish, my breakfast, I run around, I waka, or I run around before I do my breakfast. I'm going to have that my what they call, after, if na the day wey I dey house like today and yesterday, I wan go do that my rest. I wan go rest for that morning. Me stress egbe me ye me ropa. The things wey I never achieve, e no dey even dey stress me, not to talk of say God don bless me. No, I know say when, you know, it's just small, small. People, you don't rush too much in life. Anything that you want, you definitely get it now. It's just a matter of time. Don't forget it as you walk towards it with small, small, small. You get there. So why enviness? Why jealousy? Why fighting with people for no reason? Why trying to take the life of another person? Why? You have every ability to be bigger than the person you want to envy. Yes, If you follow your life diligently, nicely, you will be bigger than the person you go even dey think say you wan jealous. 10 times. And do you know that another thing I'm still seeing these days is getting more dangerous by the day for people to showcase what they have on media. It's getting more dangerous. Me, I experienced it 100%. For people to dey showcase wetin God take bless them on social media, it's becoming more dangerous. And I think people should be withdrawing from it small, small, even though say no 100%. For your own good, except you know your God and you know yourself. Because this one wey be say person go just showcase wetin e get now, wahala don double. Jealousy don start. Nobody go even think about the time wey the person start life. Good evening, Mama Sharon Igbinusa, my darling sister. The way wey e take start life, no, people no want to give, they don't want to listen to that area again. The one wey just dey show, so they acquire, so what turn to jealousy. Some people will be fighting. Why are you showcasing it? Why are you doing this? Why are you doing that? Why are you doing the other one? Because person wey see something happen to, e come celebrate, e happy. Because he's happy that that thing happened to them. It's not supposed to disturb you as the next person. Is it supposed under normal circumstance? If you feel like say congratulations, you do. If you don't feel like, you waka pass. Nobody will come and beat you. But to come be envy, go come turn to wahala for your body. There's nothing people like that cannot do, my darling people. There's nothing they cannot do. So if you notice enviness and jealousy for people body, my darling, open your eye well well. Kawa, run o. No look back if you dey run and no wait. If you know by yourself say this person has na jealousy human being, don't go close. If you want to do friendship, let it be far and near. Ukpokpo no time, kuye no time. Now you wan go collect me, you take follow them, that kind person take chop. Long stick, long spoon. If possible, go and measure that spoon well well, make sure say e long when you use am take chop with that person from distance. Don't go close. Don't go close because it's dangerous to go close to people who are jealous. There's nothing they will not do to you. If you notice and don't say, "Hey, just a feeling to go away," it will never go, it's a lie. So avoiding them is very, very important so that you no go and say story that touches the heart. So that you no go and come in contact with things that touches the heart. The way jealousy dey increase these days. E pain me say, na so this boy just come take comot for life. Handsome young boy, 39 years old. They are at the peak of his age. Life begins at 40. Just before he completed 40 years, God bless am with mansion wey go come start to dey enjoy dey go. Na they just collect am now. Odunwodo, may your soul rest in peace. 1984, very young boy. At the peak, wey you just say the again, the time wey person dey no no. Ah, Dalia, Imemo people. So make federal government, make dem investigate this matter. Good evening, Mama Patience Obaseki. How una dey? Really painful. A matter now, we investigate, why say Aviniana. I know say when it comes to investigation in Nigeria, you get the way Nigeria matter be when it comes to investigation. I'm very sure. I know. They no dey too dey take things serious like that. Please help me share this video, my darling people. When it comes to investigation, e no concern them. Na so these people will just see comot for world now. It's finished. Nobody go say, "Eh, na so this one, the other one." Next. But Yul Edochie, you supposed to mourn this guy. Yul Edochie, wetin you do no good. You supposed to even post the picture. That is what I heard though. I read it somewhere to say the boy tell Yul Edochie the time wey you own and your wife own dey happen, say no, wetin you need second wife for, you no need am. Say you dey vex for that thing. I cause am wey no mourn am, but he congratulated TC Virus for surviving the attack, for surviving the accident, sorry. But he no tell this guy say, "I mourn you," or "My condolence to you and your family, my condolence to your wife, my condolence to your parents." He no tell this guy like that. Many ever toss beg yan jealous egbiyan. No, wa be grow dey no do me no pa po. He go see the jealous. Even though say na wetin una don see for this Edo cyberspace, or ma send wire in winning na. A jealousy wey go dey inside, but their own maybe cooperation fit still dey like that because say wetin dem wan do na on ground dem dey make dem take make money. But definitely that jealousy, e dey inside o. No be person be wan go kpai Korah the other day. Go hammer am put for inside hotel wey dey come out from. Jealousy, money. E go na make e public or see gbovu, my darling people. Money wey dem dey make for public, e go na hwan public. Kazen ko soki go le lo wan. That is why you see me, I social media matter, I come dey reduce am, concentrating more on my professional work. When I go carry money, gbegbe, mu la wa, eva. This one, coming to live video is taking cruise with people. Just come and be enjoying with my fans and taking cruise. I am telling you people, jealousy wey dey media life is too much. And if you concentrate your life 100%, yeah, wahala, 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 deji. Because you no go ever get peace of mind, you no go ever get rest. Fighting with everybody to remain relevant. Who does that? Where's your peace? You no fit blame you. Same thing dem go do for this Okpo cyberspace. God forbid something, anything happen. Definitely, that one I know about it. I'm just saying. It's for sure. God no go allow any bad news happen to any of us, except the ones wey dey wish am to the next person. Then you go use the head carry wetin dey fine. Or you wan ya pay, you go use the head take asa. You go use the head take pay for the people wey dey wish evil to. No boy nwa any ho nwa salo boy or long life in or peace in or enjoyment egbe no ri men and ya enjoy life in here in peace, no stress. You understand, my darling people? It's just terrible. Say this boy, something just gonna happen like this. It really pain me. Somebody say only for IVF. Who tagged me for only for IVF now? Somebody want do IVF. The way wey all these women problem just so come take increase now. A lot of women are having fibroid. I don't know what is happening by the day. The level of the number of women wey come dey get fibroid, they come dey increase. Fibroid, fibroid, this one fibroid, the other one fibroid. Some people don't even know say na fibroid they go get. The time wey they dey get very painful period. Very painful period. Blood go dey rush like water. If you are experiencing that thing, just go for scan and go and know your status. Your period go dey pain you. You no go fit sometimes sef. Some of them no go even fit sleep. They no go even fit lie down. Some of them every month they need to be taking medication. They need to be taking pain tablets every month. Blood go dey rush them. And I no mean say na who never born, na fibroid dey worry o. Na fibroid dey worry. Fibroid dey worry who don born finish. A lot of women they are removing their womb. Like they are born finish, they will remove am. The number of women the way they remove their womb, they increase more and more. You say, "Don born finish. I don't want anything contraceptive. I don't want any injection or any spiral." Remove it. Or sometimes doctor fit just advise them to say, "Okay, you are growing cysts or small small tumors inside your uterus, inside your womb. So maybe will you allow them to remove it?" If you don born finish, remove am. No be small, fibroid too much these days. Fibroid is increasing, maybe because of food. Then you know all those uterus mucous membrane, wey dey very soft and light. So when, because of food, because of, you know, environmental whatever, don't think that those things. Mama, can you talk more on IVF, please? I really want to know how it works. Yes, but e no go be for this video. That IVF matter of a thing. If people no quick born, na things na e cause am definitely. It's not normal for person just dey life say e no born or pikin no quick come, dey find pikin. Some people, maybe because of all these cysts wey dey grow inside body, wey dey grow outside. A lot of things happen. Going through the checkup and really knowing very, very well is happening. But IVF, I don't really, a lot of people wey don talk to me, they say they don do IVF for Nigeria. I don't know why some of them even fail, you know. So my darling people, I will talk about it. When I gather more information and research about that IVF of a thing, I will talk definitely about am. But fibroid, the way they increase, I want to have a very good information before I can talk about it. I don't want to talk about what I don't know. I'll gather information, come to talk about IVF nicely. Then This fibroid of a thing, people, if una dey experience very painful period and all these things, make una dey go check up. Sometimes you may not have it last 3 years, but for the past 2 years, 3 years, you start developing it. You no mean say whether you don born, you never born finish. It starts with the changes that happened in the mucous membrane of the uterus. Yes, that is how it will start developing small, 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 small. And most of the things, all those fibroid and all, most of them are not cancerous at all. It has nothing to do with cancer. Thank God for that. That almost 80, even 99% of them are not cancerous. Imagine they were cancerous, my darling people, how women would have been dying from this uterus cancers. Imagine how women would have been dying. The rate wey fibroid take dey kill is not too much like that. Now, when person no take care, you no do follow up. It's very hard. Thank God, a lot of the fibroids, 90% of the fibroids or 99%, they are not cancerous. You know, it's just fibroid. They will just be there eating the person, giving the person pain, giving the person disturbing pregnancy, changing the life quality of that person. Do you know that life have quality? When you wake up in your morning, you can't do your morning routine again. The things you normally do, pain. You can't cook nicely. You can't take care of your children very well. You are disturbed. You are confused. You are frustrated. And some people, I go the dizziness, different kind of things. Your state of mind is changed. Your quality of your life has changed. That's what they call life quality. When the quality of your life change, everything about you changes. The quality of your life, if it change, stress come. And when stress start happening to you, it hammer you from head to toe. Everything about you, frustration will start. So don't play with all those fibroid or all those things. If you dey feel pain well well for your period, it's rushing too much, it's rushing more than normal, make sure you go and do scan. A lot of people no dey go hospital. They don't care. They'll just say, "Hey, my blood period dey worry me, too painful, it's too this thing, I no feel." Hey. Before you know, they will be taking useless medications, painkillers. Run away from painkillers that you are not taking with stomach, Magensäure. We call it Magensäure here. To remember name wey they call things in English is now getting even more difficult for me. When I take dey go school. Just hold on, my darling people. Let me translate it in English. I don tire. You know, Magensäure. Who know about it? No, no mind me o. Thank you. Gastric acid. You know acid wey dey inside belle wey dey come out. Gastric acid, we call it Magensäure here. People wey dey take medication well well, all these people wey dey like to dey take painkiller anyhow. You are harming yourself if you are taking it too much without a gastric acid resistant tablet. All those resistant tablets wey you will first take 30 minutes before you start taking your tablet. Most of una, you carry medication dey chop just like that anyhow. It's very dangerous. If you are taking your medication, maybe na pain tablet, you are supposed to be taking gastric acid protection. Wey fit dey protect, those one protect your stomach now. It protect your inner ring because of all those mucous membrane wey dey inside. You first of all protect them against the reactions and the reactions of that medication. Somebody say girls should stop taking pills for so long. It block their chance of getting pregnant. All those pills wey girls dey take. Some people carry their children because e don reach 13 years, 14 years, don dey see period. You carry them go give a female doctor. When they carry them go give female doctor, you come say, before you know it, maybe female doctor will say, "Let's prescribe." Oh, you can prescribe anyhow medications. Be careful, you know. Mouth wey they take dey talk to children, doing what they call advice, supervision, directions, giving informations. Those four things: giving advice, supervision, direction, and talking to your child about if you don dey grow, enter girl, e better pass many pills wey dem dey pack give them. So take pills for protection wey go go disturb am later. Mama Rita, what advice can you give to someone that always feels hot on their stomach? For the stomach to always to be hot is very abnormal. That one, somebody cannot just say to say this is the reason. There are a lot of reasons that make the stomach to be hot. Things are plenty. It's abnormality to start with. It has a lot to do with abnormality. Don't take Don't take it light. Go and see your doctor. Yes. To protect your uterus wall. Yes. So you see, everything about gastric acid tablets when you are gastric acid protection tablets. When you are taking any tablet, it's good to first of all take before you take tablet so that it will protect your all those your inner mucous membrane. Somebody say hot stomach, you can take it with it. You can't take it with hot stomach, yes. And it can also cause many, many other things also. When your stomach is hot, just imagine when your body is hot, you'll be sweating, you'll be losing weight, you'll be losing. So when your stomach is hot, a lot of things can happen. Definitely, your stomach also will be dehydrating because when something is hot, dehydration will happen. So you no fit even get belle for that kind of situation. So having a hot stomach, you must go through medical something. Just go through medical setup. Go and that one is talk with your doctor about it more. It's not enough to only just read about it and just conclude. They have to do tests on you. There are tests they do. They call it endoscope. There are different kind of different endoscope tests that can be done on people to check the reason why stomach dey hot, either through the under or through the up. Either through the under or through the up. So they will test the reason why your stomach is hot so that the reasons can start to be, the reasons why it is, the causes, they will start to dey follow up the causes like that. Person no know many reasons, many, my darling people. It's abnormality to start with. It's abnormality that happens in the body. When age don dey go, different things happen in the body. So any abnormality wey dey happen for body, no be the one wey person suppose to dey take lightly. My in-law wife always complain of hot stomach. Queen Rita, you are firing. Carry dey go. Thank you, ma. My in-law wife always complain of hot stomach. She later know it's type fibroid. You see? So it's abnormality. If you don't do test, you no go know. Fibroid don dey increase in many women. If your period dey pain you too much, if e dey pain you more than normal one, just go and see why. Just go and see why. And if your blood dey rush too much more than normal, some people dey see their period three, four times a month. That's a very big abnormality and a very bad sign. You go see am on the 13 now, for example, 13, 14, 15, you go finish. Then instead wey you go wait on the 13 of next month, month end, you go start to dey see am again. It's a bad sign. It's not good. So that is it, my darling Ayemimo people. Yeah. Thanks for joining this video. E be like say I want to leave now. Have a lovely, wonderful night and stay blessed. Darling Ayemimo people. Love you guys. Ciao, ciao. So that fibroid wey dey inside, I'll do research about fibroid so that we can talk about it nicely. Ciao.